แล้วดูไฟดิแล้วดูอันติดิไอ้เหี้ยโคตรเฉียบแล้วดูรีเทคดิไม่เจออะไรเลยแล้วได้1เอาแล้วดูตายด้วยแล้วไม่ได้อะไรเลยโอ้เสียด้วยโอ้โหรู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับแฟนแฮกแม่งเอ้ยเฟนซีใช้หน้าสู้สู้เลยสู้ไป1แล้วเล่นมุมตายเลยแล้วกันขอ1แล้วก็ไปเลยเพราะปืนมึงไม่น่าได้เกิน2คลาสสิกทีมได้ลุ้นอยู่นะ1ก็หรูละ2ได้อุ้ยอย่างนี้2ได้แล้วไอ้เนี่ยตัวแรกเอ้าไม่มาได้ยินแล้วนะใครเขาไหลไปถึงนู่นแล้วนะคิวไงพี่คิวได้ยินแล้วพี่คิวปืนอะไรอ่ะพี่คิวซ้ายพี่ได้3 หัวผมว่าพี่คิว3 หัวพี่คิวก๊อปโอ้ได้อยู่พี่คิวพี่เขาซินไอ้เขาซินนี่ก็โหดตัวแบกเลยอ้าวดูทัมมิ่งมันดิไอ้เหี้ยดูทัมมิ่งมันดิเลดยังไม่โชว์นะเหลืออันนี้ยังไม่ถึงมือเลดมันรู้ได้ไงวะทัมมิ่งแม่งดีป่ะ50แล้วพี่เขาตอนแรกเอาไป3เลยไอ้สัตว์นี่2ลูกแก้วปีดมันเยอะจังวะอุ้ยเมียนตีแล้วครับมาแล้วคิวเมียนตีเปิดแน่เนี่ยขอปืนละและเขาซินส่งให้เปิดที่เอก่อนเอ้ยที่บีโอ้ยแล้วเจอด้วยโหแต่เป็นแชมเบอร์ว่ะกลางมันไปกลางเป็นแชมเบอร์แล้วตัวยังไงใครโอ้โหหน้าบีมาเร็วเลยเอาพิษไปแดกไอ้สัตว์เอากันเลดว่ะเฮ้ยเลดสู้ดีว่ะกูชอบสู้เลยเพื่อนยิงดินั่นแหละสวยสู้แปลกได้แม่งสู้แปลกมันเจอแชมเบอร์ได้ตัวนั้นเจอแชมเบอร์ที่เรียกเจอแวนดอลเบอร์ตัวหนึ่งโหดูคิวดิอย่าปล่อยเสียงนะพี่คิวปล่อยเสียงเสร็จนะโอ้โหแม่งชิปโอ้โหแม่งชิปโรเทตบ้านก็ชิปบอกที่แม่งละเอียดแม่งยิบเลยอ่ะโอ้ยอ่านว่าเลดหรือเลดอ่านได้หมดอ่ะดูไปน่าจะเลดโอ้ยลีคอนสูตรเชี่ยสุดเตี๋ยวเลดไม่น่าได้เฮ้ยไอ้เฮียนั่นโดดดูเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮียโคตรแสบเฮียโคตรแสบเฮียโคตรแสบมาแล้วครับ QCK อันติไหมโอ้คิวเฮ้ยคิวเอาใครดูให้อ่ะและไอ้เฮียโอเมนแม่งโคตรเบสเพื่อนเลยมึงไม่ดูไม่เปิดมุมไปวะไอ้เบือกเอ้ยรู้นะว่าฟินิกอยู่นี่รู้นะเฮ้ยเชี่ยออทำของดีจากออสเตรเลียครับไอ้โอเมนแม่งโคตรเบสเพื่อนเลยทำไมไม่เปิดมุมมาวะไม่ใช่เบสดิแม่งไม่ดีอ่ะที่มันยืนอ่ะตุยเอ้ยDefinitely opportunity for Loud to pull off. A record clutch nonetheless for Autumn. Let's have his run it back now available also.
ส่งกับการเร็กมาปราบพวกผีหน่อย13 ปี อุ้ยข้างบนโอ้โหเจอ2 กระบอกไอ้เหี้ยล้มดีว่ะแท็ก1ครับแล้ววันเวเบรกไปโค้งๆเลยลูกนี้ขอบคุณครับรับตะไคร้มาโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้แดกอย่างนี้ไม่ได้แดกแน่เฮ้ยมันเจอนะโอเคไม่ได้แดกโอ้ถ้ามีคนวิ่งตามนี่ได้พื้นที่เลยนะเว้ยยังไม่มีใครวิ่งตามไอ้เหี้ยอ๋อไม่ได้นี่ว่ะต้องนี่ไงแดกไปดิเม็ดนึงเหี้ยได้ใช่ไหมมึงแล้วมีอันติครับ QCK โซโอเวอร์ไม่ใช่หรอรอเพื่อนอยู่ครับรอเพื่อนอยู่They still got a little bit of a glimpse towards middle when you're keeping in mind Autumn's position, but he will probably he either has to go and be proactive ใช้แน่ไงก็ใช้ or fall back towards B main. รีคอนมาปึ๊บ Looking for that deep smoke towards main. มาแล้วครับโจ๊กเต็มเบ้า1โอ้โหเพื่อนหายหมดเลยแล้วดูตัวหลังครับมาช้าโอ้โหออทัมเฮียไม่หมูนะพี่จีนไม่หมูนะเฮ้ยเฮีย2-0ลาวมันสู้ได้เหมือนกันนะสวยละฟินิกเฮ้ยเลดเอ้ยเฮ้ยตาไหนบอกมันเก่งอะน่าจะหลับอยู่ชอบตื่นแมป2แมป3 Maybe a different story, but Berlin looking very clean here. Shut down both the ultimate and QCK. เฮ้ยมันยิงไม่ค่อยชัวร์เลยวะ Great conversion from FPX. อย่างนี้เสร็จไอไลฟ์ป่ะไอไลฟ์จวดกว่าวะเลิกเบรก เมื่อกี้เป็นซัดหมูขึ้นบ้าน เหี้ยครับ นี้ก็มาแล้วเนี่ย มีโคเพื่อน เราดูดิ แฟตทำอะไร แฟตใคร ไม่รู้เห็นมันถือ ตายไปดิเหี้ย เกือบตายครับไลฟ์มีฮิวไหมไม่มีนะเจ็บกันทั้งคู่ You can see straight away FPX is just waiting. วิ่งแข่ง2 คู่อ่ะวันนี้วิ่งแข่ง2 คู่ อายุกี่วิ ไหนมีใครให้อะไรเพิ่มไหม1 นาที Damage on Sadak seemingly enough to draw their eyes back towards LA side. I don't think they've noted Tui's. ตุ๋ยว่าไงขอสักหัวหนึ่งเพื่อน ตุ๋ยแน่แม่งตุ๋ยแน่ เอาหัวหนึ่งตุ๋ย งานนี้แม่งตุ๋ยแน่ ดีเอาแล้วเสียของนะเสียโดน ตุ๋ยหนีไหมตุ๋ยสวยตุ๋ย ตุ๋ยตุ๋ยพีกต่อ ตุ๋ยมันมีตุ๋ยอีกทีนึงตุ๋ยนั่นแหละตีเลยหรอ อุ้ยโอ้โหมีไฟสูตรนะโอ้ยตุ๋ยแหลมว่ะ ตุ๋ยยิงสแปมมาดิเพื่อน เฮ้ยเชอรี่เพื่อน เปิดเข้าหัวทำไงป่ะโคตรเฉียบไฟม่านต่อไอ้เหี้ยมันใช่เหรอวะม่านเนี้ยซ้อนกันเละเทะไม่หมดโดนตันครับโหมาใช้ฝั่งนี้จวดกว่าอีกเฮ้ยมันเล่นปั้นวันเนี่ยลาวอ่ะอุ้ยแล้วตุ๋ยได้1มาเริ่มจ่ายบวกม้วนเดียวจบอุ้ยเขาซินอุ้ยเขาซินโอ้เขาซินเวลาไม่ทันครับโอ้ไลฟ์2ครับไลฟ์2โหดจัดเลยว่ะไป5 กระบอกครับ แต่ตัดเยอะนะสำหรับอีโคจวดอยู่เมื่อกี้ถ้ามีปืนนะแม่งหมดบอกให้ไอ้ไลน์แม่งเอาเรื่องเว้ย
to give FPX the lead here. Now we'll come back on a purchase. Some ultimates FPX ของเจ๊ starting to come online here. That's just fury tour de force. แบบนี้ชอบ The pace change a Oi! little bit. And they're rewarded for it. They've completely อย่าออท pulled off Loud with that pace shift. ำเอาแล้วไงเฮ้ยแล้วพีค โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยกูว่า FPX ว่ะ Excellent read. The additional body was Sadak. They may not know about this, but even then, how much can one Oi, man oi, oi, do? oi, oi. Not Oh, clean Sadak. enough. He's in trouble now. ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน And Autumn's gonna back เฮ้ย away. เฮ้ย Back up to fight. ฮิวหลายตัวอยู่นะ ฮิวให้เพื่อน แต่ ด้วย สวยจัด ฮิวให้เพื่อนด้วย โอ้โหฮิว CK ไอ้เหี้ย Clears the back lines. I don't know if they noted the ไอ้ spike เหี้ย around the มาให้ corner. ไอ้เหี้ยมันฮิวให้เพื่อนด้วย Ultimately now for QCK, but FPX with the right read once again to switch things up, knowing Loud ใครอ่ะ posting up มึง quickly. หาใครอ่ะ เมื่อกี้มันตรงนั้น They 2-3 ตัวเลยไม่เหรอ hard here at the start of this round. เฮ้ยที่ Fortunately losing out on the other เตี้ย side ตาย of แล้ว that. แยกตายแล้ว ยัง Life's in a position to cut Đây this à? rotation here. โอ้โห เฮ้ย โอ้ยแล้วแม่งเดินด้วยไอ้เหี้ยดูดิทัมมิ่ง Sadak's walking this way as well. ทัมมิ่งอะไรวะน่า อุ้ยแล้วโห แล้วมีแถบไม่ใช้อ่ะ โหแล้วแดกหลัง สวยดิถ้าไม่วางแถบนี้สวยนะ สวยดิ ไม่วางแถบนะ เปิดจัดอะบอกให้ ไม่วางว่ะเพื่อนแม่งไม่วางจริงว่ะ Disastrous here. แล้วแดกก่อนหนึ่ง โอ้โหจะหันมาวาง หันมาวาง จะหันมาวางก็สายไปแล้ว จะหันมาวางก็สายไปแล้วไอ้ไลฟ์ กดวางแล้วมึง เฮ้ย โอ้ โอ้โห แม่งเอ้ยลังเลเฮียโอ้โหมันลังเลไอ้เฮียมันบึ๊บปั๊บอ่ะ เรียก QCK เอาให้ พี่บูมถามพี่ตาลให้หน่อยว่าเมาส์ตัวสีขาวเท่าไหร่ มันขายไปที่ไหนล่ะ Coming through. ไอ้ตาลมึงขายเหรอ มันไม่น่าขายนะ Yeah, well played from Sadak here, not getting too greedy, no overcommit. He does find that kill onto life. เฮ้ยขอบคุณครับน้องสตางค์ Like I said, เปทานเฟอร์ ต่อซับด้วยนะ หลังจากได้ซับมา ไอ้เต้ But it's unfortunate because FPX, I think, read this perfectly with what Loud are trying Yes. to achieve early Đâu on à? outside A. Look to shut it Thế này down à? here and send a message, make a response. เมาส์อ่ะนะ ไม่รู้ See how that's Bảo going to đi. change things going forwards, actually. 3-4 This is a ตัว big ขาวๆอ่ะ hold this หรือว่าไอ้ time ต้ม around. อ่ะมึงลงตอรี่อะไรอ่ะ Yeah, set up here around the fault line. เอาลงเมาส์พี่ อ๋อ พี่ก็จะให้ผมขายอย่างเดียวเลยพี่ ตายก่อนหนึ่ง อื้อหือเฮีย เฮ้ย QCK ฮะ โด โด น น อุ๊ยมันจานตีเลยเหรอ จะปีละ นั่นกูว่าแล้วแม่งอันติ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไล่ได้เหี้ย ไอ้ ไอ้ เหี้ เหี้ ย ย พ พ ว ว ก กนี้ นี้ แม่ แม่ ง ง aggressive ดีว่ะ โอ้ โอ้ โห โห โอ้ย โอ้โห เหี้ยแฟนทอม กูเล่นแฟนทอม มันต้องแม่งโหด แล้วตุย โอ้ย ตุยยิง Two he spotted out, paranoia โอ้โห will เรียบ there. ร้อย อุ้ยเฮียยังยิงได้เว้ย Ton of utility to deal Ow. with here. Sadak will find the wallbang. แม่งคุยกันที่กำแพงอย่างเดียวเลยว่ะ And a message sent in response by Loud that we are still happy to fight for this. Yeah, absolutely, yeah. Unfortunately, กูเก่ง Autumn กูเก่ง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  catching really with that flash. And even knows that Life did actually get that kill onto Cowanzine there. The FPX to pump the brakes first. Call a timeout. Loud looking a little more fluid, a little more reactive today. And that's kind of But what we're look looking far. at is what form allowed in. I think we've seen the highs and lows. And the question is how much can FPX push that? Can they continue getting their face? That 3-round streak they had a great ลีเวอร์ ทีมขยะคืนนี้เจอแมนยูตบแน่ เตรียมร้องเลย เอาแล้ว You could already see Loud have adjusted, right? We just already noted, we kind of talked about it a โค little ตร bit. ซ่า An adjustment on A, it went from one player, I think it was just 2 he's holding it, to now 3 in 2 different variations. So what does FPX have as a read on that here? This is time to maybe mull that over. Sure, and I think obviously where ไอ้ FPX's เหี้ยตัวปลุกปั่นเลยสัตว์ composition does excel is where they ไม่ can มี get เหี้ยละ themselves towards แม่ง the มา site. ปลุกปั่น So, you know, แม่ง what มาโยน Burnley's แล้วก็ไป utility อ่ะ to cut off, and even seeing the awareness from 2Es as well. Play a couple of spots early on to, I guess, try and negate that as best ทุก as คนก็ possible. มั่นใจนะ You know, แต่ว่าในฝั่งของตัวเอง through onto A site. Yeah, curious, มึงมั่นใจว่า ให้อาหารหมาครบรอบ FPX 14 early เดือน round, Eh. I mean, one round Sa- where they lose out on B side, but it's มั่นใจว่าทีมของตัวเองจะชนะกันทั้งนั้น pretty tame default we've seen time and time again. And now we're at round 8, so it's there's a couple of question marks elsewhere. Do you start exploring mid now? It needs to be
pretty well coordinated and invested. Want to do that this ลา late มัน in ชอบ the เล่น game. คอมแบบ6-4ว่ะ Late in the half, I should say. Still options Don't here. see Hunter's that. Fury gonna run it back. ว่ามันไม่ฉีกเท่าเปเปอร์เล็กหรอกเพื่อน Might just be, yeah. Exploration towards mid. อย่างน้อยมันก็อยู่แบบความพอดีอ่ะ See the protocols already hitting into place. เปเปอร์เล็กกูนึกว่าคอมแรงมาเล่น Gonna shut the door. It looks like a top mid burst, but already quite a deep hold from Sadak, so probably won't get fully affected by this flash. No. Dips away Yeah, the corner, why should the play wing? Tui's now. You noted that paranoia coming through. Caught a couple of them. Gonna draw in less as well. There's 3-man kind of pressure towards middle. Not rewarding, but maybe looking at the พวก extremities มันก็เล่น to กันได้ find นะ that pick. ไม่มีเซน Probably in now. เฮ้ย Lysol เฮ้ย called upon. เฮ้ย QCK โอ้ encountered โห QCK close up มั่นใจใน pretty ความ deep แม่น there. ครับ They're โห gonna hold เลย มุมนี้ their position. ตายเลย แฟดนะ มีแฟดนะ ออทัม Oh, they're trying to make a scramble. Oh, the โอ้โห spam. Autumn's going to obviously keep going, but again, it's Yeah, man, well go fine. controlled by Loud. They've held on Oh! nicely to this point. A little bit of danger going to be coming in. แซดแทงเข้าไปหนึ่ง Towards life. First did go towards Berlin. เชี่ยแม่งดันแม่งไหลเว้ยแม่งไหล อุ้ยไม่ได้เช็คด้วย เช็คไหม เช็คไหมครับ เช็คไหม เช็คไม่เช็ค เช็คไม่เช็ค Perfectly. Hey. And again, oh, wait, they Oh my missed it. god! Saw him, yeah. Autumn turned. And now it's โอ้ uncomfortable. เลส Punishing Lysor as he tried to bail them out. มันมา โอ้ แล้ว my god มายังครับมายังครับ ดูดีอยู่ตรงนี้ Get back to the site. FPX trying to scramble again. 15 ให้แมนที่สุด seconds. เลย กูมันเอาอีกเหรอ Watch. Unless is just looking so on the โอ้โห He does ไม่สแปมไปเลยวะไอ้เหี้ย County nearby. Oh my god, but time. ต้องวางครับ พุ่งเข้ามาเลย พุ่งเข้ามาเลย How เออ นั่นแหละ Sadak is ไม่ไหว ไม่ไหว And heartbreak at the end. อ่ะ FPX almost thriving in that chaos. ไม่มีไร ไม่มีไร Controlling it in the งง end. แชทงงกันนะ Keeping that 3 in a row going. งงกันนะ Beautiful damage control from Sadak early on and Tui's as well to really shut down this mid push. Comes out as a curveball, I think early on. The information เฮ้ย ใครพิมพ์อะไรไอ้ล้ gathered nonetheless. ใช่ ำไอ้เหี้ยล้ำไปพิมพ์ในเซิร์ฟเวอร์รวมไปสัตว์ Things up just when you มันจะไม่ expect ใช่ them to. But being they don't have the benefit of the economy to fall back on now. Couple of ultimates, yes, but now with those 3 บัตรซบเด้อจ้า โอ้โห ชีวิต แลกด้วยชีวิต to find an opener. โอ้โห This start ไอ้เฮียไหลเยอะไปหน่อย ไอ้เฮียโดนอีโคไอ้สัตว์ ลาวโมเมนตัมครับลาวนี้อ๋อชีวิต นั่นชีวิต Double stack towards top middle. I'll make it 3. เฮียลาวเปลี่ยนเกมเลยลาวนี้ แล้วมีอันติด้วยครับไวเปอร์ จ่ายไหมไวเปอร์จ่ายไหม จ่ายสวยอยู่นะ คุ้มนะครับ ถ้าจะจ่ายอ่ะ ถ้าชนะลาวนี้อ่ะ Still in hand. Ayang still has one as well, so there is a little bitไม่ of จ่ายเหรอ threat to this. ไม่จ่ายก็เฮียแล้ว The Viper's pit on top. pit definitely causes some problems for Loud here. Need to step the pace up a little bit. Find a kill ideally here, but FPX is going to tuck themselves back in towards main, not risk anything. เดินมาเช็คประตูนิดนึงครับ Move on. They gotta get going. This Viper's pit อะไร is not gonna เขียวๆ be อะไร going เขียวๆ ไม่รู้ anywhere. They're gonna be sitting on this one. And โอ้โห actually, จ่ายเยอะเลย feels over the top to use it. They're in very good control here. แต่คุ้ม Berlin's แต่คุ้ม position is excellent. Gonna punish จ่ายไปเลยฮะ Barrel that just showed through. ได้ราวนี้คุ้มครับ On the line pretty much, just to make sure no one's trying to go for that defuse. อืม And FPX ได้ราวสำคัญมา lap up the opportunities that แต่ are ไว left for them. แต่อันติโซว่าไม่น่าต้องจ่ายเปล่าวะ Giving away 2 openers here. เฮียไม่เป็นไร ชนะ ทั้งแม่งเลย Pounce on the opportunity. Yeah, I'm with you. Hunter's Fury maybe not necessarily. เงียบไหลสัตว์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ This after 3 unanswered, absolutely. Get themselves back in the game. Give themselves a big boom in terms of funds as well. Look at that coming out of a purchase ง่ายจัง like อ่ะ that. Most Valorant players around, what, 2,300 and above are in Lysor. Yeah, uncharacteristic of Loud. Less. He'll do the same thing again with the security of his wall, but I just can't see. แล้วไม่โดนสักนัดเลยไลฟ์ Now noting a second here. And noting a ได้ difference เรา in เมื่อกี้ setup. มาจะมาเสียเรานี้ง่ายๆหรอ ไม่ได้นะ Towards A side, being the ones to ถ้าจ่าย 2 โอเคเลยฮะ จ่าย 3 เปลืองเลยเมื่อกี้ 1 อัน It's the telltale signs of the V เฮ้ here. ย More contact made. QCK gonna show his hand a little. Stalling out towards B main, but there hasn't been any utility from FPX committed towards the site, particularly more individual it's- from Autumn. This doesn't yeah. feel like a site hit yet, and it's not moving Loud. other than it being these two. จริงครับ ช่องนี้ปากค่อนข้างปิ้นป้อน Now the
probably ไม่มีแน่นอน previous round sit back and look to respond as opposed to be decisive. เว้ย And they I get- haven't noted Tui's with that operator either. No. That's been quietly waiting over towards A. They're still going to have to use a fair bit of utility to clear close, which they're doing now, so this should be ringing the alarm bells that Loud might know this could be A piece, but look at that top mid timing. Berlin Yeah. and Autumn, this could be exceptional, but เกือบหายสองไอ้สัตว์ it's still valuable enough that it's pinned in Loud. They're in trouble here. So now they need to win out on the site, though. There's still a fight to be had. 20 seconds, all eyes turning towards Autumn. Allow but Tuis takes him down. 15 seconds. They don't know about Salak. โอ้โหแซนแฮกเล่นเชิงเฮ้ย Praying it works. อะไรวะ He had a smile on his face before ไอ้เหี้ย it ended there. ดูมันเล่นดิ Well handled by Loud. Like I said after the opener, happy to sit back and เฮ้ยเลเซอร์ โคตรชิว and อ่ะ I guess the tangibles, the Laser. information they've learned so far in this half, ถ้าในนั้นโหดอยู่ making The the wall. numbers work. แล้วในวาโลอะ You can see it, the จะดู little สภาพก่อนนี่ตอนนี้ smile at the end. ขำ That's rough for ชอบใจ FPX. เหี้ย I feel like they're starting to get some of the rhythm. Right, they're getting ม some นุษ of ย์ those คนเดียวบน reads โลก to ใบ start นี้ trying ที่ to pull the attention, ไปงาน pull อิน those เตอร์ fakes. เนชั่นแนลเยอะที่ Allow สุด a very tricky opponent to เหี้ย do that to. โคตรเท่ อุ้ยมาเร็วนะ Very แม่ง good โคตร size เท่ entries เหี้ย for these openings, but look how deep Loud is sitting now. What another adjustment coming เฮ้ย out. ถือ Clear through a little bit. ดูสแกนชีพ แล้วดูไฟดิ แล้วดูอันติดิ Autumn's ไอ้ ultimate เหี้ย will pop this. โคตรเฉียบ Still a little bit of แล้วดู space. รีเทคดิ Expect anybody ไม่เจออะไรเลย challenging towards this drone. Or the แล้วได้หนึ่ง running เอาแล้วดูตายด้วย ตะแป๊บดิ แล้วไม่ได้อะไรด้วย โอ้เสียด้วยโอ้โห Make sure he was being kept โอ้ safe ฟันพลาด with expectation on the team. แต่ก็ได้ไซส์ที่ได้ Yes, they lost out on Berlin, but they do get themselves หื a อ point. เจอ They วัน do เว get time on their side, but can they hold ชิบ this? หายแล้ว A couple of เล่นไม่ได้ด้วย ults here, nothing critical, but a lot of อันติเช็ค utility still with Loud. That's the issue. Sight looks rather clear. You're going to see them try and โอ้โห block ยิง this ไม่โดน down. ครับ Now and seeing cracks in แล้ว the ทะลุโอ้ counter โอ้ swing. ไลฟ์หน้าหลีเป้าอ่ะ That's a problem. That's halfway, and the diffuse isn't stopping. เฮ้ยดูเหี้ยแซดแท็กดิ Nothing to be done about it. มึงดูเหี้ยแซดแท็กดิ Out stretching their legs a little bit here to Come approach round มัน 12. ทะลุ Pace ควันสองลูกกันนะไอ้สองตัวน่ะ Life previously ทั้ง Phantom ทั้ง hero in Classic this sort of situation on the post plant, but not this time around. Oh, ข้างเบอร์ลิน Tui didn't even see anything, had no confirmation on the other side of this. เขาซีนเย็ด Beautiful แร่ adjustment from Cow and Zine to find the trade with the operator there. ไม่เอพีเขาชอบไปบ่างตรงไหนปะ อ้าวมีไลน์อัพเขา Purchase will struggle a little bit for FPX coming in, but Man. judging the hands of life, it's all the force available. อ้าว Expected to okay. round things out for Lysors at a very quiet half, 1 and 10. มันรู้สึกว่า Might มัน be ยาก rinse and repeat โอ้ย here. โอ้ย but โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย connected to ยิงไปยิง Yeah, and County trying to be the one to capitalize on that, but didn't quite เฮ้ย have it ดู in ข่าว time. ซีน You เล่น can ดิ see เฮียบีสไนเปอร์ for life as well. So bit of a rough battle there for County, who's going to try and drift มึ away. งกล้าเดินได้ไงวะ And they're expecting ไม่มีควัน Christian ไม่ to มีอะไร come in เลยตรงนั้น potentially. They're unsure if this is a fully committed A piece, but it is. 5 players on this side. เอา of the แย้ว map. เอาแย้ว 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 Round, same kit, Set same up. ability, Yeah. but eyes towards Sadak. Is he going for that late fact-finding mission? He wants information. He knows where they're coming from. That's going to be relayed to Tui's. But can Sadak hold the line as well? Can he be a problem? ซันแฮกซันแฮก Away, and actually ซันแฮก right มีรีคอนครับ right หนีก่อน from Sadak. Why hit it now? He can take his time. There's still no rotation from QCK. If Cow and Zine gets a kill here, just have the rolling thunder, which will open up the retake for Loud. Not really going to slow things down yet, potentially try and get him. เบอร์ลินแม่งวางที่เดิม แล้วฆ่าได้เมียนตีนะเขาซิน Play him in. Okay. Too many targets. น่าจะไม่มีละ Really nicely handled from FPX. There is a trade for Tui's. And now we look at this. วางที่เดิม โอ้ไลฟ์ Take gorgeous เฮ้ยอะไร shot. QCK Holds them away. QCK โอ้ Needs โห some more โอ้โห points. QCK ไอ้เหี้ย Line here. แล้วเห็นสองครับ รู้ตำแหน่งหมดแล้ว Playing towards CT. แล้วโดนแฟด Almost แล้วได้หนึ่ง QCK QCK ครับ โอ้ my Breaking god FPX QCK odds there. That was a really ระเบิดไป good สาม attempt, but it just wasn't enough. Difficult ได้โพสต์แพนเข้าไป to นะ really find repeatable success here. But I want to see more depth to FPX. I want to see more from some of these players who you can see the mechanical capability there by a country mile. There's some of them incredibly talented. So let's see if that can be brought together at the right time here. Potentially get them a first international win, as the desk was talking about, is a brutal one when you're facing the likes of Carmichael and then Loud. It's awful as well. The longer that goes on, the more elusive that It win feels does impossible, feel. doesn't Yeah, it? yeah. Oof. I said you got a tough draw. Yeah, no one's going to doubt that. Yeah, it's
It's definitely tough. เอายิงไม่ทันโอ้โห Okay, the recon has โอ้โห ไม่เป็นไรแฟดไล่เขากลับ มันต้าซะเหลือเกิน แฟดไล่เขากลับเฉย be planned who's going to deal with the dart. ให้เดาได้เป็นหลอดไฟ ๆไอ้นี่แม่งแฟดไม่เป๊ะเท่าซับโบนะซับโบแฟดดีกว่า Looking to potentially ถ้าเอา regress สโบ though มาเมื่อกี้ตายต่อ behind the wall. แม่งเสร็จแน่เฮียซับโบแม่งแฟดอาชีพกว่าเยอะ เป็นสโบรซะ It's almost a game of chicken. Who dares to go first? But you can already see how proactive FPX are being. โอ้ยเฮีย เดี๋ยวแม่งลั่นกัน QCK quick as hell. Quick Autumn. as hell เฮียแม่งเขาบอกว่าเร็วสัตว์หมานรก The อะ one, I guess, small benefit outside of this. You've already got a clear in mid. You've already got Yeah. Berlin checking on that. There is no late lurk ถ้ามัน up ปลา there. อี There is no อี pressure แบบ there. อี Maybe เป็น that แฟ could ดอะ help ฮาอยู่ Quick as hell Like Yeah. desperate to do something. Bang, Trying down, to dive. find some สตุนไหม impact this ถ้า round. เจอสตุนนะ But Loud with 3 and น potentially รกเลยเหรอ have the numbers. A nice เฮ้ยถามจริงแมนยู 1-0 There's a little window of chance. Quick there. as hell เฮีย10 นาที They're still 1-0 diligent. Gonna make sure that's checked on. And That's now easy. with the lack of presence from That's enough for Berlin, half, yeah. they're gonna be Yes, looking sir. for that Yeah, flank. definitely. It's too long. Tui's look Come up. curious to start off with. Berlin. Now obviously retreating back towards elbow. เบอร์ลินมันหาใครเปล่าวะ หาตังค์อยู่เปล่าในโรง เจ็บ กระสาบ เข้าหัวด้วย Do Yep. here. มันหาเงินในโรงกระสาบอยู่ เฮ้ย In. Nice Tui way. is blind through the wall. มันเล็งตามเลยอะ ทำไมอ่ะ จันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ไม่ดูทำงั้นอ่ะ Okay, clean. No more. โอ้ย คือ so ขออนุญาตเทคคิมพีซี Again, เทคคิมพี it ซี felt like a miscommunication What the style fuck? around there. Take Mike, him maybe, busy, take him busy. maybe there was something in คน mind บาด that ปา just ดหน้า didn't ตา work out. มือ But Maybe จ an อ awkward bounce at the end of Yeah. it. We didn't ความ see, รู้สึก but วันนี้เหมือนลำจะกลับมาเฮ้ยไอ้ช่องแชมป์คนไทยรีบจบไปดูหน้า that was kind of the pinnacle of FPX's game plan in the first half is to put Life and Autumn in a position ขออนุญาตนะครับแมนยู1-0 แม็กโทมิน้อยโคตรเอาด้วยนั่น ไม่ถูกมินี บับเบิ้ลไอ้บับเบิ้ล เอ้แมนยูเจอใครนะ ลิเวอร์พูล see it from both perspectives. Thank you. ก็ใคร Replay, Yeah, production, what do you do? whoever it was Yeah, what do you observed. There's nothing to be done. There's nothing. ถ้าโรนัลโดอยู่แมนยูนะ Ah, จะ I ได้ thought it was เชียร์แมนยู actually all Kevin. So anyone else involved? Not on you. Thanks, producer โรนัล Kevin. โดกับเซอร์เล็กเฟิร์กูสัน Early look. No reward Got for cool, itเลย though. And I've got to say, Cool, you know. out of the, if I'm talking about kind of silver linings here, have been enjoying watching life. I mean, that previous series against KC, it put him, a little on the radar. You're like, okay, maybe there's some more value to that later on. Maybe he's got, something cooked up here. But มาแล้วบอมโล่งๆเก็บอันตีก่อน QCK ค่อย กลับไปอาบน้ำก่อนครับเดี๋ยวมา see early on Loud a decent read on the ๆหู situation. หลังหมดเลย FPX are rotating, but หลังหมดเลยนะ this ลำบากแล้วครับ free plant uncontested for the time Oh. being. Opportunity for potentially less to farm up here, but He's only got the sheriff though. yeah. เป้ง A little tricky. Oh, see, that's what I'm saying. ไอ้เหี้ยนั่น I แรง want ก to ว่า see ว่ะ more of life. The problem is that will be surely everyone turning attention. I think there's still มึ a งเดินไปดิ consideration สัก that คน maybe หนึ่ง there's going to be a late จะได้ presence รู้ towards ว่ามันไม่มี CT, but we know it. They don't. A little bit of a nuisance here for FPX. They're going to have to try and close that gap. And Sadak, yeah, there's them หมด putting เล the ย foot down. Not going to let much more play happen. เฮ้ย That is Sadak. ไอ้แซดแฮกทะลุควันไป What they 3-4 ตัว tried นะ to sell did lose two in the process. ด้วยปืนในฮาเนี่ย But rounds around, that's double digits. We need to see FPX get Double back on digit. board here, Mike. It's been a drought. Need to see a response here in the buy round to shut down this early momentum. Because I mean, look at the rolling thunder. Look at the Hunter's Fury for Oh, they're Loud. close. Yeah. ดูดิ See Do a they? timeout called ahead of this. No surprises really, because this is very pivotal in terms of อะไรวะ FPX's potential to work their way back into this half. ไอ้เหี้ยแม่งเอียงมาด้วยนะ So good. So good. He's just คุยพอสเลยครับ yeah, I think I'm Hot glad you noticed,เลย I think we all note now, looking especially at the timeline when we get a glimpse in game again, how โอ้โห much of a string of เชี่ย rounds คอส it เพ is, ย์โค because ตร there เหมื was อนเลย that สั one ตว์ back, but outside of that, this has been a run for Loud. This has been them turning after those 3 in a row that FPX were able to Yeah, garner like I said, early. I mean, this has been- earlier on in the half, we Yep. credited FPX for having a good read on the situation and, like I said, reading exactly what Loud wanted to do in terms of preventing FPX from taking that space. Yeah. Happy to take the fight to them, but I mean, after that, it's when kind of Loud sink their teeth in a little bit, get a grasp on what's going on, and unfortunately here, I mean, with the scoreline coming out in the first half, there's few opportunities after losing the pistol, losing round 2 that FPX are going to really have here. So whether or not them getting proactive once again feels extremely ไอ้น้ำพี่นี่มัน uneasy to justify doing so when you have such a pivotal round Yeah. to get on the board here. And also,
with how kind of linear it was around Life and Autumn, I think Loud are kind of reading into massively what's going on around the map by who they see. Seeing the previous the immediate responses to disengage. Do we get a brawl at the start? I said there might have been a brawl, there wasn't. It was just a straight-up execution. Berlin finding County, and I assume through the wall, just spam, but QCK closing the gap here. But I don't think he expected... เราไม่เช็คครับ Lights was a surprise they ลาว didn't expect. มั่วแล้ว Autumn holding towards top middle. This is good from FPX. เฮ้ย Oh God, maybe not. Les is still alive. That's หาย two. สอง He needs 3 more. And there's two. Oh. Yeah, not gonna happen. Good work from Life there. I get nervous sometimes, even with Les especially. But Life keeps them where they're at. FPX keep 3 alive, and that was a critical round, Mike. That was everything they needed. อย่า And they went เอา for เมา a ส์กูไปแบน challenge ที่ on นี่ที B as well. Yeah, the confidence still there. They're happy to post up and prevent Loud มึงรอดไปนะ walking around the map. ไอ้เหี้ยหมีแพนด้าไอ้สัตว์ That's always a ต้องไป threat. รีมูฟมันทำไม Fortunately, 1v5 with Life flanking through. Not really going to happen. Okay, that's So, good. I mean, the ultimates are still here, so a previous round, Loud still carrying on to some of that inventory from the round 2 win. And Autumn's got his though, so I want to see if they dare to invest it, right? Do they get a little bit more creative now? That one break, that one little bit of respite, that one round, does it spur them on? Not quite in the early round, and a very early exploration from Cowanzine to take a glance towards middle. Already clearing through Hey, man, tiles, kung looking wala. towards top middle. It was less last สวย time. ละ We got the punish on this. ติดเช้าหน่อยวันนี้ Really trying to give away a great deal, trying to show a lot. มึงเอาไอ้มอนไหมาให้กูเดี๋ยวนี้เลย Effectively drawn 3 sets of 2-0 ice. ลาวไป FPX very quickly dip away and try and close the door on A site. Give Autumn a little bit of security here. But Loud have created an opening. They're going to have themselves a 4v2 แม่ง to B เอากู site. น่วมเลยวันนี้9 ชั่วโมงครึ่งไรสัตว์ Life is here though. If Life is on the site, and they're Oh, going to yeah, note Mitchell. that, they're going to know Learn. he is over towards this side. Close enough by. Oh, Ult's we going to can be learn, invested, going to force away Lysor. Should. ไอ้เหี้ยมันต้องมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวอะ เอาตาย It's alive. Left Beautiful awareness. in a ต้อง crisp. มีเรื่องของตัวเลขเหรอ ต้องมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวระหว่างงานเนี้ย Seen early, relayed through, Taoอยู่ was กลางนะ telling enough. Heads ชัก up ฉุนละ work ชัก from ฉุนละ Lau, but can the 4 players pull off a retake here? You've got the ult on Autumn that could be key. QCK though. ไอ้เหี้ยคู่นี้มันชิลแล้ววะ CT side, still being a thorn in the side. เฮ้ย Good flash, โอ้ couldn't quite get แม่ the ง kill. Autumn now ไม่โดนเขาแต่โดนเพื่อน towards the site. That's the ult now going to be แฟด removed. ไอ้ The smoke's สัน going น to ร be ก put นี่ into place. Probably in though. Sadak, he's got the recoil, he's got a couple of shock darts as well. So Oh! it's going to be difficult for FPX to try and stick this here. The Cove has to find some value. To get them the เฮ้ย heart. It โอ้โห doesn't ไม่รอด have that might be it. Yeah, I think Ayang even knows Bye, he's bye, not going to ส back บาย away on this ท่อ one ต now. รง Look in control, even in that ๆ post เก้าอี้นี้นั่งนานๆปวดตูดไหมไม่ฮะไม่ปวดไม่อะไรเลย But again, that read on the positioning, the ค่อนข้าง noting of ที่ the จะ player, they absolutely had Life dead to rights. Absolutely. แข็งแรงอะช่วงนี้แข็งแรงไม่ปวดไม่เจ็บ Beautifully done. The hot hands go inside the Yeah, look smoke at here. this. Fortunately, Life just left โอ้ to โห cook. แล้วมึงไม่ขยับหน่อยเหรอเพื่อน Not in a good way. มันโดนยิงเปล่าน่ะกูว่าไม่โดนยิงเลยนะ We're back in a similar situation now. I mean, not much left in the bank behind this purchase. Life one away from the tour de force, but have to get that online here to make use of it in round 17. Pretty much everything else invested here. Need to see this duo cleaner though, Life and Autumn. Yeah, this time Dart dealt with no problems with that. But ได้ I mean, เต็มที่อื่นนอกจากทวิตไหมยังครับ that's a big indicator to Lau because they know what happened. the กำลัง first จะมี time แผ round. นในอนาคตครับผมในอนาคต I think they agree with you. They're drifting. ค่ายเขียวค่ายเขียว These setups being ใช่ sniffed out very easily by Loud. Put them firmly in the driving seat. ค่ายเขียว Not ครับ decisive this time around. No, still aware. yeah, Maybe wait. that push up, or Yeah, exactly. you know, Yeah. there was a couple of positions they lent upon Nala, before. nala, You can nala, see that nala, looks likeทุก FPX คน is trying to read this as a mid piece. เกือบถูกแล้ว That's เกือบ not ถูก the แล้ว case อีก at นิด all. นึง Maybe just allow for the plot to come in and play for the full retake here. ไปเดินไป QCK เดิ going น to ไป try and take as much กระโด space ด as ไถโฟ possible. หน่อย เออมันต้องกระโดดนะเว้ย Seen something มัน on จะไปไกล CT. So that's going to be at least Ayang. โอ้โหไอ้แซดแฮกนี่ทะลุควันเละไปหมดเลยเฮ้ย ตานี้มันทะลุควันไปประมาณเกือบ10อะนะ5ต้องมี Nonetheless, going to leave Cowanty on the site. Oh. Good clear from Lysor. First step, they've cleared the site itself, but that deeper hold. Problem being now, Sadak can drift after the deeper lot. and deeper on this with the Hunter's โอ้ย Fury. Less still with 2 snake bites as well, so อันเดีย asking ตอนแรกส่งมันดีนะ another difficult diffuse Oh. to come through here, but Lysor found one blind.
That's enough though. Pulls the ใคร trigger. ทะลุอีกไหมทะลุ Gotta มา be careful of this for Tui's and Sadak. There it is in unison. Oh, Careful Lane. now. Fine Oh. margins. แก้ยังไงอ่ะ From Lau, Oh. holding on to this one แก้แบบนี้แก้ again. ยังไงอ่ะ ไอ้ไหลก็มั่วเกิน เจออย่างงี้ก็เจอกันที่สนามมาดริดครับ ไอ้ไลท์มันเข้าไปโดนอันติดอก2เว้ยมันต้องโดนดอก3 ครับจบนี่เจอสนามมาดริดครับพี่ เมื่อกี้เกือบได้อยู่นะ กีฬา Limited options for FPX. Almost when you want to see life and autumn really taking advantage of a lack of presence shown by Lau เจอที่สนามมาด over ริด on the ครับ A พี่ side of the ใช่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเอาฮะสีเขียวไหมว่าสี Maybe เขียว not feeling comfortable enough to justify that in a full 5v5, but สีเขียวจะคือการเปลี่ยนแปลงของวงการสตรีมเมอร์เฮีย บูมถ้าได้ไปค่ายเขียวขอให้ได้สัญญาแบบบึ้งบ้างนะถ้ามันจ่ายหนักแบบเฟซบุ๊กก็อย่าลืมพวก เอ ได้ อ เราอ่ะพี่ ถ้าไม่บึมบ้ามกูไม่ไปหรอก QCK willing to มัน fight on ต้อง this บึมบ้าม and gets autumn. สวยเลย Berlin down to 29 as well. It's rough. That's ถ้ามา really ตู้ rough. เดือนหนึ่ง300,000เนี่ย เฮ้ย They're ฮะ trying to stay ตุ้มเดียวไม่ได้ดิ close. ต้องระยะยาว อ๋อไม่หมายถึงว่าเดือนหลายๆ โอ้ เดือน โห ยาว เอ็มหลายๆเดือนละ300,000หรอ Almost don't ไป want ปะ him in that situation with the pit as well. Yeah. One away from the เพล pit. งเล่าผมทุกอาทิตย์ได้ป่ะ หิ้วเลยหิ้วไปเลยอ่ะ Won't โอ้ continue. เอากูไปเลยอะ ย้ายดิเหี้ย เอากูไปเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ He's going to try and set something in motion for Tui's. ฮิวหวีไป หิ้วหวีมาเลยอ่ะ Still explore the map, right? They เอาผม haven't ไปด้วยได้ really เปล่า got a glimpse towards A. ไอ้เหี้ยแต่ช่วงยุคเมื่อก่อนเนี่ยแม่งมีจริงๆนะ So if anyone 300,000 does น่ะน้อยเลยนะ very, very long rotation routes, deep fact finding, he might be rewarded, but timing's everything. Does Lysol get this? Oh god. They've hauled him in here. Give him a little cubby to play. น้อยๆเลยนะ300,000อ่ะ น้อยๆเลยนะ โดนนะ Have to stall. They're banking on this, but the barrel. โอ้โห It's a downfall ยิงสู้ไม่ได้เลยว่ะ of Gates towards A. ถ้า300,000บอกเอ็มด้วยนะเอ็มลาออกด้วย Oh Hey, god. em. Everything Em off here Mercedes outside link. Berlin just got Mercedes caught as เหรอ well. ไม่มีแล้ว Mercedes ไม่คือยุคนี้ไม่มีแล้ว มันต้องยุคเมื่อก่อนเนี่ยมี ตัวก็ Thinking ดี they นะ had a little bit of opportunity เร็ there. ว It comes ผม crumbling มา down ช้าไป in มัน front of 5 ปี 6 ปีอะ Looking ยุค to close, and he does. เมื่อก่อนเนี่ยมีเลย300,000น้อยๆเลย It's แมต clean ช์หน้า scoring ขอมันแย่ลั่น because 2 ถึง ไอ้เหี้ยใครๆก็คิดว่าเฮเลติกพอเห็นมอนเล่นอย่างนั้น Because Lau just hit แต่กูเห็นแบบ reverse with เห็น basically ความเจิดจรัสในตัวไอมอนว่ะ bust out like the most boring วันนี้แหละแม่งจะเป็นเพชรที่ส่องแสงแวววาวไอ้เหี้ย and rely on the ไม่ตรงไป fundamentals. สัตว์ วิบวับว้าวดั่งดาวล้อมจันทร์ Looking around, find it, but basically a deathmatch lobby is พี่ what it felt พี่ดู like ความอยาก last ไป time. ของไอ้เหี้ยนี่ดิ Loud excelled at that. why would you entertain that Ay, yun concept? eh. I mean, don't get me wrong, Autumn and Life are very good, but they're going to need Này to quá, do a lot hello, more em. than that here. อ้าว บอล เหี้ย นั่น นะ คือ Let's เป็น see what เล็ they กนะ got. Loud on the attack, of Gột course, đây FPX liền à? on the defending Đây là gột side, đi. and already it's looking like ถ้า last สมมติ map. แบบป่วย At least the สม start มติ is, Autumn, you got สม something มติ for us? Okay. ไอ้เหี้ยเนี่ยนะที่เล่นหุ้นสมมติและไม่ญาติ ไปแพ้เชื่อให้ เพื่อนเผื่อน เที่ยวออนไลน์ไหมเดี๋ยววิดีโอคอลไป ไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นหุ้น สมุดแล้ว สมุด แล้ว สมุด สมุดสองทีด้วยนะ แต่อินเตอร์ไงไทยไม่ค่อยได้ สมุด แม่งดูแต่ตัวเลขไงน้องภาษาไม่ค่อยถนัด ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยคือมันไม่ค่อยอยากไปเที่ยวอ่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ก็มันสมมติเฉยๆไงไม่ได้บอกว่าจะไม่ไป ก็ตอบไปดิ Both loud players ได้ out. ลองตอบไปดิได้มัน Not ว่ามัน gonna ท be very easy. And the worst two to be left in the post plant against, Yeah. really. Very difficult. They can buy ำ time. แล้วมึงลองมองผิดไปดิถ้าสมมุติว่าได้ล่ะ มึงจะทำไหม Desperate to try and get something. You มี can't สาวๆให้ blame ก the ระซุบ man กระ for ซวยหัวใจหรือ trying, เปล่า but yeah, Loud not gonna let this one slip. เดือดแล้ว มาแล้วครับ Again, ปืน didn't พก really see Lau เผื่อๆแป๊บ rely เดียว too much on sight hits and full-on execution. เดี๋ยวให้นาย Previously เมาเล่น versus ให้ Gen นาย G. เป็นเด็กเอ็นเอา No. อ้าวไอ้ Missed เหี้ย around if it is any ไอ้ sort นาย of เอ็นเก่งแล้ว indicator. เต้นไม่หยุดเลย For an adjustment. แล้วเมาแล้วมันนักเลงก็ตัวใครตัวมันแล้วไง Looking towards life and autumn to be ของศูนย์ว่ะ ถ้ามันแดกแล้วของนี่มันซักไว้ของมันขึ้น both นะ the ทำไง Yoru and the Jet. ไอ้นกฮูกอะนะ มันก็ไปปีนมันไปยืนอยู่ตรงกำแพงอ่ะแล้วแบบทำคอตกๆอ่ะนิ่งๆอ่ะ โอ้ไปก่อนแล้วกัน มันหมุนคอทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูหนีก่อนแล้วกันไม่น่า Three rifles on the น่า board, จะโดน though. ของเข้าอะ ไอ้เหี้ยนกฮูกมันชอบอยู่บนกำแพงอ่ะยืนมองนิ่งๆอ่ะ ไม่มึงเคยเห็นน้องพุ่งหมุนคอเปล่าที่แม่งหมุนแบบ360 องศาเนี่ย we talk about it. รู้เลยแหละ If you're loud, you Ừ. wanna be วิ่งหนีเลย in this, you wanna maybe ถีบ drive ดิ off เหี้ย the build ults in รอ that อะไรอ่ะ direction. If you're FPX, you wanna look for mayhem.
ไม่ตาย they didn't get what they wanted. แล้วไม่ได้สักตัวเลยเฮีย เลือดไม่ลดเลย Nicely อะไร spaced, handling it well. Not going to fall foul to that. I You've said already got to play a hack right was up tube, so that's going to be a problem. เฮ้ยนกฮูกปะน่ะเมื่อกี้หมุนใหญ่เลยไอ้สัตว์ Yeah, less. So unable to make too much of that first foray นึกว่านกฮูก in towards a shot. ตะกี้โซว่าเอ้ยโซว่าต้องนกฮูกด้วยดิ About all she wrote, at least for the first two. Now we see the buy-in though. This is potentially where FPX can set their own turn, or tone, should I say, to this, because first map they did do quite well initially. It was the ability that they couldn't adapt เอ beyond. อดานไอ้เหี้ยตอนจานมันขึ้นทำไง เต้นยับเลยนะ ไม่ต้องใช้ขึ้นทุกงานอยู่แล้วถ้าเมาอ่ะไม่ต้องห่วง จ้ามาเลยอ่ะจ้ามาจ๊ะจริงจ้ามาจ๊ะจริงจ้ามาจ๊ะจริงจ๊ะจ้าอย่าร้องนะตาลเต้นนะเพลงเงี้ยโอ้ เละเลยอะ ไอ้เหี้ยม่านขึ้นช้านะไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งมีอะกู That's what you like to see, but there's a lot of players here. Life going to get the follow-up contact, going to smoke it off, but Cowanzine going to get that pick, I believe, over from main. Yeah, and he's still going for it as well. That's not bad from Autumn. Right place, right time for him. That's the spike. อุ้ยคมนะ Followed up. He's starting to heat up. เกี่ยวหัวแล้วแซดแฮก Potentially a โอ้ third. เล็ง Doesn't Đưa put the mấy lột ball box lời. to the เอา palm. เรื่องครับ It's back on the cards. แล้วได้วางแล้วโพสต์แพนอีกแล้ว Ability to bring into this. เฮ้ยไม่โพสต์ว่ะ Playing in from CT. วันนั้นในสถานก็ซ้อมกับเราคำนี้ด้วยว่ะ So they could potentially really isolate ไม่ดีเหรอ players. โดนนะ โดนเนี่ย โดนกูนะ อุ้ยไอ้เชี่ยนี่เหี้ยแซดแฮกบอกทำเพื่อนกูเหรอแม่งเดินกลับมาเลย จะออกอยู่แล้วหรือว่าตัดสินใจดีฮะแต่ไม่แม่น ป้าชอบตีฮอไม่รู้เปลี่ยนการเล่นอย่างนี้ที่นี่ชอบ แต่วันนั้นไม่ใช่ไซเฟอร์หรอ ใช่ กูจำได้ว่าไซเฟอร์นะเว้ย ใช่นะมันอีกทีมหนึ่งคมยังอ่ะ อุ้ย Okay. ยิงโคตรไว Reasonable. ตัวสองอะไรวะนะ Lysol's timing on this was great. แต่เป้าขยับด้วยเคียบเล่นเป้าเคียบหรอกไม่หมดเลย Salak at เป้า the ซิม end. เปิล But keep in mind, that was a bonus. Oh, simple Certainly not a counter. fleshed out purchase. Missing in areas. So if we're talking in this game, great for FPX. We're talking if it's anyone else, you're looking at okay, there was still a lot of casualties in that. There's เป้า still ซิม be เปิลเหรอ suffering in the ทำไมถึง economy. เป็น You're เป้า already ซิมเปิล looking วะ at life down to the มัน goal ใช่ there. มันคือ So เป้า again, there เคา are น์เตอร์ไง some Power takeaways that counter. still Power look counter. quite good for Loud in this, but gotta keep our eyes on กู the เพิ่ main งเคย man. เห็นคนเล่น Autumn, เนี่ยไอ้ who's เหี้ย pivotal at มัน starting เพิ่ง off เอามา last ใช้ one. ในวาโล Spotted ไง here. ไม่รู้ว่าปรับได้ Out of dodge this แต่ก่อน time. ปรับไม่ได้มั้งในวาโลอะไม่ชัวร์เหมือนกัน ได้ทีตาล แต่เทนก็เคยใช้นะเห็น เห็นไอ้เหี้ยได้ใช้อะฮิโกะชอบใช้จังเลย ฮิโกะ Whoa. ตั้งนานละ ไอ้พวกที่ใช้เนี่ยไปหมดแล้วเห็นปะสังเกตดิ Not had the early success they'd want, right? This is quite good from FPX holding มันไม่ Loud a stable little further away, not getting that mid access they'd like to maybe try and split in towards that. เป้าอะไรเป้าจุดเซเบิลเหรอ บ้าจุดเต็ม เขา เล แบบ ย ขยับอะ Now forced close towards Lysol, เกือบโดนแล้วมึงไอ้แมนยูเกือบโดนแล้ว forced in towards life. ลิเวอร์พูลนำไปแล้วเหรอ Counting down low has a Don't lot of number it to it, play that. with, so wants to try and use it to facilitate this play towards site. Life's in danger here, but he's still finding value. QC Yeah, goes life. down, he's dodging just about everything. How the hell are ชิ they บหายละ alive ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ในนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ยฟันพัดแม่งเอาว่ะแบบเนี้ย แม่งกันเหนียวว่ะ ใช่ไหม Loud being held at the ใส่ door. ฮะ Lysol ใส่ just ไปไหน ensuring ลำ that by playing up a little bit closer. ขวาเลยนะจะออกรถ จะออกรถเลยเหรอ จะออกรถเลยพี่ Lysol might be dead here. อุ้ยไม่เห็นเหรอวะ The pop flash gonna buy a couple of seconds. And speaking of seconds, they're down to 15. โอ้โห Yeah, Lysol on a platter. They've got to know about โอ้โห Autumn. ออทัมคมว่ะ Great ผมแบบนี้ run from ทุยมัน Autumn คมนี่หว่าจำได้ โอ้โหออทัมไอ้เหี้ย That's what you want to be seeing from FPX. ไอ้เหี้ยเขาซินมันโดดแบบสายหน้าออกมาเลยเหรอ คือกะแบบกะมาตายให้เพื่อนอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย อย่างนั้นอย่างงูนนะ อารมณ์ดีเนี่ย วันนี้อารมณ์ดีฮะแย่มาทั้งวันละ บ้านหลังฝนดีเสมอเว้ย Hunter's Fury, I think, caught the first tag, but nothing on the second there. As you noted, Lysol able to thrive in the chaos. เป็นฟ้าแถวเชียงใหม่อะดิตอนเนี้ย Still coming back in with คิดว่าพี่ฟ้าแถว some เชียงใหม่ investment here. Cowanzine, a Guardian, rifle in the hands of 2Es. We have the null command, whether or not we do see it this round. Will be called upon once again. Oh my god! Nearly getting the kill. 24 HP left on Autumn. That was a laboured spray, but just pulled it down at the end. Autumn is
ไม่ขออะไรมาก 2-0 ได้ไหม I want to see more from him. มอนรอบุมอยู่ Lysol going to deal with Kawanzin. ขอดูฟอร์มมอนหน่อยวันนี้ Really? โอ้ตุยเฮียตุยแม่งเป้าแม่งจิกดีว่ะ Movement ขออะไรไม่เยอะขอหนึ่ง อุ้ยเห็น โอ้ไอ้เฮียเสือคำหัวตั้งไงสัตว์ เซ็ตผม ใส่เยลผม แม่งเซ็ตผม Both of them. Audacious play. เอ้าไอ้เฮียแม่งยังได้ อี อยู่ โคเหรอ โอ้โหได้ยินเสียงแล้ว Did you ต่อ forget? โอ้โหเนี่ยแหละโมเมนต์ต้อยเลยนะ He was Tạm. early to shoot. There was always that Moment tay mà đó. potential he could have drifted back. ไหลกลับไปแล้ว เรียบร้อย2-0 ไหลกลับมาที่ลาวแล้วแบบเต็ม มา ตัว ร้อยก็เรียบมาร้อยก็เรียบมาร้อยก็เรียบ แล้วถ้าโดนลาวนี้ลาวหน้าอีโคโอ้โหไหลไปอีก เละเลย เละครับ แฟดมาช้าไปนิดนึงปะ แต่มาชัวร์ เฮ้ยแต่ไอ้ที่นั้นก็ออกเร็วเฮ้ยหรือใครมาช้าวะ ถ้าจะชัวร์ครับ มันไปสั่งมาเพิ่ม Nonetheless, Loud able to recover here. With minimal investment, able to get a third round on the board. Very Oui. aggressive start. Who Look at likes? that. Look at that shot. He looked blind for the second. ไหล But แม่งโค what ตรจริงเลย an ว่ะ absolute ไม่มาแล้วอย่างงี้ไม่มา ripping แล้ว start. Taking away Kawanzin and Back to Sadak. gameนะ back to And the this is game a way different look to FPX, who weren't as proactive, at least at this โมเมนตัมไม่ extent มาละ in that previous อืม match. มาไอเลสเอาให้2 Quite ห้ามโดนลาวเนี้ยห้ามเลยอ่ะ ถ้าโดนนี่คือไปนะ less than 2. He's left with very little here. ทำหมูก็ Let's try and catch โว้ somebody on the retreat. เลสเอาหน่อยเลสขอ Side. Using QCK elsewhere. โอ้อุ้ยเอาต่อเอาตั้มนักเลงหน่อยเอาตั้มโอ้โหเล่นดีเกิน 5-2 ไม่สู้ ดีอะ เฮ้ย ดีว่ะ เอ้าไอเล่ไปเล่นไซเฟอร์แล้วเหรอ Yeah, second here. เฮียเลส Suddenly, you know, that, ใครเป็นงั้นน่ะ it's code blue. เล่นไซเฟอร์อยู่แล้วดันเนี้ย เฮียนี่แม่งคมดีว่ะ Something might be happening. Don't เห็นนี่ move. แม่งแบบโคตรแบบ Literally, โคตร don't จวดอะ look บอ at กให้ them. They're understanding the process. โคตรแบบสี่ They've กุมาร got จัดอะ Bless is up to something. Let's hold for ไป a เล็ก moment. ให้สกอร์เท่าไหร่ครับ That spike is within touching 2-0 distance. ไปเลยครับ Be careful of Berlin, Huh? who's, I think, jump spotting, ต but ก not ใจนึกว่า particularly deep. อะไร He has left the spike up. 2-0 เป็นเล็กครับ ไม่รู้ชอบอะไรไอมอนนักหนาวันนี้ You know that เหมือนแบบ generally แม่กูมาเข้าฝันบอกบุ้มเชียร์มอนต่อลูก Well, Lysol Ah, was nah, spotted look. earlier มา on, แน่ on the พี่ pillar, เดี๋ยว so ผมเชื่อด้วย แต่แม่ไม่ได้ that's ดู still ได้ดู going to be แข่ง the นะ end goal for him. Lysol just needs to play time on backside here. น่าจะได้ยินเสียงกูเชียร์เมื่อคืน Way, but Oh, God. nearly caught in the open here. But he's got to get the ตาย plant. แล้ว Yeah, that's not. Oh. He's let it go too far. โอ้โห Nice ไอ้ step. เฮียแม่งไม่มาด้วยนะไอ้สัตว์ Miles away. The time will be the factor to tip the scales ส over. ตังค์ไม่มีวะ ถ้าให้มันไปเดินเปิดมันน่าจะ Rather impressed with Side what I'm leg. seeing from FPX here. มันคัดได้นะถ้ามันออกมาตอนที่มันเล่นอ่ะ Commitment to อ่า some of เออ these. แม่งวางต่ออีก Onto this open, yeah. เพราะว่ามันจะเหลือ fully 2-1 แล้วได้วางไอ้เฮียนั่นอยู่ไกลจัดได้เซตตำแหน่งได้เยอะ But yeah, a ไป little ไล่ bit แม่ง of a อ๋อไอ้นี่ไม่เผ็ด further ครับ commitment เผ็ด ไอ้นี่แม่งยิงไม่ค่อยชัวร์เลย this ไอ้ early แซนแฮม round อ่า aggression ใช่แม่ง didn't เป้า see แม่งขยะ on the first map. ขยะเลยเหรอ A little แค่ขยายอ่ะ อ๋อขยะนะ laboured, maybe lack of tools like we already noted. เฮ้ย QCK Will fully committed to that Heavy sort of แล้วไง stuff, butเป็ด again, เว้ย Breach มันเล่น get เป็ด away ไม่เป็น with it. There's so much freedom here. ต้องเปลี่ยนเป็นฟีนิกซ์ ต้องไปฟินิกส์ด่านนี้เหรอ จริงเลยนะเป็นฟีนิก ถ้า ซ์ ฟินิกส์ด่านนี้ต้องเปลี่ยนคนแล้ววะ Pit invested. เฮ้ยไอ้เฮียนี่นักเลงจังอะ Lookingรู้ unapproachable ได้ at ไหม least ดูดิ from main. So maybe gonna have to ก็ได้ offer มั้ง play up ว่า the middle. เฮ้ย This is what Les is trying to test a little มัน bit สู้หมดเลยอะ Progress towards the tube. นั It's กเลง something วะ that เฮี has ยดู been ดิ left ขวด somewhat โทษอ่ะ vulnerable, but Autumn ไอ้เฮียนี่ไปอีก only ว่า coming แผน back เดิม around. It's gonna be นอน QCK ว่า getting โอ้ the fight in Autumn. แปดบาท Just his form ไปแล้ว individually is ใช่ แพ้แล้ว really starting to heat โอ up. เค I love 2-1 this from Loud, though. สอง So หนึ่ง over วะ towards กันกัน ไม่รู้ 2-1 ใครด้วย reading that 2-2ไอ้ he's สัตว์ going to be one to pick up the slack เฮ้ย2-0 at the end of tube here. 2ไอ้เหี้ย แม่งทำกูเสียเวลาอีกไอ้เฮียนั้น5 อันติมึงดูดิ Still posted up. แต่มึงก็ดูดิ เออมันมี5 ตี มึงเปิดกูปิดมึงเปิดกูปิดไอ้เฮียไลฟ์บอก ดูตอนสลับฝั่งไง HP might fancy his chances. เราฝั่งมัน ภาพมันจะไม่ใช่ภาพนี้ไหม มันมีอะไรเด็ดเหรอ Yeah, he's fancying it. เด็ดเลยอ่ะ เฮ้ย 5 ๆ ตี ไอ้เฮียนี่ชอบยิง Not just ชอบ Sadak. ติด Look ติด what's ยิงฮา behind รุ him. นะ There's ไอ้เฮีย other ชอบวัด players ดวง trying to follow this path thing. Less waiting towards middle. ชอบอยู่ We've คน got เดียว Kawanzin here too. It's aยิง pressure when they want to try and Ơi. explore อ่ะเห็นบ้านมันยิงจริง and a weapon they want to get into hand. There's still แม่ง three ตกใจ players กู to clear ไอ้ on เหี้ย A and they can exchange goods, right? They can go, okay, well you can have tube auto, go take เขา main, โดน but นะ there's อย่าง a เงี้ย player there as โอ้ well. โดนล้อม So โดนล้อม on ครับ two fronts. เฮ้ย Not a ไอ้นี่ couple บิน of ได้ them. Live gonna spot two. Bind He'sได้ that was a little sketchy, Bind but he's losing Bind theต่อ support system. They found the player in CT. They found the player at the back of site, and now เอา โอ้โห ตีกลับ ตุย มาสวนนะ ตุยพ โอ้ ลาด โห 13 seconds. It's a
ไม่งั้นได้เหมือนกัน Berlin goes down โห for แล้วอัน the ติ position. Could ยาก still เล be ยครับ devastating. แล้วเลือดเดือดน้อยด้วยแล้วดูปืนเยี่ยนั่นดิอ๋อวิ่งมาปืนครับ The judge วิ่งมาปืนละวิ่งมาปืนละ position gonna be seen. 2-2 ว่ะ เลส เหลือควาซินกับเล รอ ส เทรดรอเทรดแค่รอเทรดเพื่อน Does he double back? แค่รอเทรดเพื่อนอยู่นี่2แล้วรีพอร์ตดิ ได้ยินแล้วว่า2อ่ะ เหลืสองคนเนี้ย โอเครอเทรด ชนะเราจริงๆว่ะ Definitely a เป็น concern. คอนมีอะไรอีกเฮ้ย Recon อุ๊ย bomb. That's going to be caught in ไม่ this คิด game. โอ้โห Comes in with the เป้าแม่งกระตุกเข้าไปว่ะ The savior. เอ้า เอาเฮ้ยดูดิ ไม่เป็นงั้นนะ มันจะปาดจังหวะรีคอนปะไอ้นั่นหาบีรีคอน Comes แล้ว in ปาด disconnect แต่ from ยิง this, นาน yeah. ไปหน่อยแต่ยากกว่าเหลือไอ้ โอ้โห ควา ดูเขาซินเล่นดิ มีควันนะมีควันนะมีควันกู้นะ ควันหาย ควันนะ เอ้าควันอยู่นี่ อ้าวอ๋อมันควันเพื่อนเดินเข้ามา โอ้โหทีทีอยู่กับวินนี้เท่าไหร่วะ5-2 5-3 Still, Loud just scraping that through a very close round though. มันโดนบีบอ่ะไม่รู้เท่าไหร่อะสถานการณ์มันไฟอ่ะ Unable to really hold down ตอนแรกไอ้นั่นไปตายก่อน 4-4 ปะ 5-4 5-4 อะ 5-4 มันไฟ ไอ้ตุ๋ยยิงพลาดนะ once again. ถ้าตุ๋ยไม่พลาดก็คือจบเลย อุ้ย โอ้โหเบอร์ลินแม่ง Making things โอ้โหไอ้เต้ย bold ไอ้ initially, ตุ๋ยยิง but พลาด เพื่อนยิงกระบาลให้มึงแล้วด้วย one player from A main and Loud are forced towards the backside of A side. Fortunately, lose out elsewhere. ไอ้ตุ๋ยเททิ้ง It's Loud. Back to the game ไหมถ้าวินนี้ได้อะว่า back to the game ไหม ลิเวอร์พูลก็ back to the game เหมือนกันเอาแล้วไง เนี่ย1-1เหรอพี่ 1-1เหมือนกันลิเวอร์พูล1-1เหมือนกัน จะดีนะเกือบใส่แมนดูแอดวิน Oh, อุ้ย โอ้โหเหี้ยหลายไอ้สัตว์ ว่าหมด แม่งแฮกปะวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมตรสุดท้ายนั่นน่ะ This round, right off the rip, ยิ life งกับ gonna get to work. ยังไงแม่งก็แฮ See, ก the เว้ย purchase is I'll put it in, missing I'll put some it in. elements to this as well. Ayang is down without สรุปทิ้ง armor แฟ as นทอม well. ไปเหี้ยเหลือแต่การเดียน Money was getting a little Lad, close, and Berlin โดนเหี้ยเลท actually เลย falls. That might open up a huge chance towards this A side โอ้โห QCK. Yeah, โอ้ that โห could แล้วแม่งรอด lose ไอ้ it. เหี้ยกลายเป็นรอด Can เลย Autumn be the one to change this? ตามสบายครับ His ชิว position will be considered. He's been there. เอาเลยวิ่ง for โอ้ life. อะไรอะคิ Bring ก it ควิ back ก against Loud Oh. QCK. มาม่าควิกนะอย่างเงี้ย Joining Quarantine on the victim list and away they go. They fancy QCK their นี่เรา odds. จากควิกเหร They're อ not gonna let him ใช่ escape. พี่ He's ตอน hunting แรกมัน them ชื่อควิก down. Just losing out อยู่ on the ITE knife เลย there.อยู่ They ITK still เล want ย to do some damage. Lights all working on the Back-back back of the information Autumn putting Back-back down. ละ And they're still โดนว่ะวิน trying เนี้ย to get that 4-3 pressure, วินโมเมน but ตัม no อีกวิน start หนึ่ง on ครับ the plant just แล้ววาง yet. ปิดได้ปะ No น่ะ news to begin until now. เรียบร้อย โอ้ น่าเห็นว่าโยรู้อีกตัวไม่ยิงอะ Takes down less. Two is what we got. ต่อไว้วะ Everything. GG He's gonna take down only one, and that is nowhere near enough. FPX heating up now. On the back of both Autumn and Life. อุ้ย here in this 2 เม็ด round. ติดเลยเหรอ 2 เมตรเลยเหรอริเวอร์ Beautiful Oh. fight back through. เละ Loud unable เละ to convert this position. No surprises. เละเลยโอ้ยแล้วแชทเละกว่าด้วยดูดิขอเสียงหมาแดงอะไรนั่นน่ะไหนขอดูดิ I didn't even see แม the นยู switch มัน back ทำไม from มัน the โดนตี knife กลับ there. ตลอดเลยวะ มันกากไงล่ะ Unfortunately, I mean Sadak obviously fallen to มัน the สู้ไม่ได้ snake bite ก็ here. สู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้ Lysor. FPX clinging to life here, and Loud, I gotta say, not having as much as of an easy time in terms of these opening engagements that they did versus Gen G. Oh, you're Like I said, it was absolutely very, right. very cut and dry, very vanilla the way that Loud approached this map last time. เป็นให้ I just, I'm really liking what I'm seeing between Autumn and Life. I can't stress it enough. And don't get me wrong, it's not that Ayang, Lysor, and Berlin aren't doing well. They're doing very well at their jobs. They're playing ใส่ the ทำไม roles เนี่ย they need to. ลูกแรก Seeing ทำ that แอค kind of combination, that duo ไอ้เหี้ย between Autumn แม่ง and ชก Life กันเละเลย working วะ here in comparison when it didn't on Sunset. Absolutely, and if you let Yoro สถิติไม่เคยชนะมา100 ปีเลยนะเว้ย come into their attack in โอ้โห half, feeling ชั่วอายุคนน่ะ way แมนยู better ไม่เคยชนะ about ริเวอร์ themselves. มา100 ปีเลยเหรอ ไม่ในถ้วยนี้ Especially FA coming out of a หมายถึง lost ลิเวอร์พูล streak. ไม่ชนะเลย Open the ในบ้าน series, แมน sorry. ยู And a dreary loss. It's not อันนี้ pretty เหมือนจะ five มาแล้วเหรอ rounds. You're not going to feel เชี่ย happy. 100 But ปี yeah, sometimes a quick loss is easier than one that's But drawn not in an out. elimination Nah, series. That's you know not the what case. that. So to bounce back like this is really quite something to witness. Now has Loud got the chops though to find a little bit of something to work for them here. กองหน้าแม่งคนละเบอร์ว่ะไอ้เหี้ยแมนยูกับลิเวอร์พูล ไม่ไหวหรอก And the test begins กอง again. หลังด้วย โอ้โห Autumn, this ออ guy ทัม is just out of this world. ไม่รู้ออทัมหรือ The only QCK real วะ threat to that round was going to be QCK, and he is gone in the blink of an เหี้ย eye. โคตรเดือดเลยอะ Cowanzi, เอ้ยบิงกับมานาย you've got a guardian, but beyond that you've got a sheriff and a ghost. Basically trying to mirror life from the previous round. Find that opener in mid. ครึ่งแรกทำแอคครึ่ง Still หลัง have รองเอา Guardian in the hands of Cowanzine, but right, the Blade Storm was really going to be. คม Well, actually found a headshot. เฮ้ยออทัมเองใช้ได้ว่ะ Only 66 HP left on 2Es. Cowanzine found the time in here. Okay, that's a rifle. ทามมิ่ง If
Tui's can ด่านนี้ possibly เล่นกับ cross up timing to ครับ it. I don't think he's got the time to do it now, but ดูตั้งนานไม่มาไอ้เหี้ยมันบอก พอกูหันปุ๊บแม่งมาไอ้สัตว์ the end game looks like less to eventually creep towards A, but this is a really hard โอ้ fight ตาย because the timing's rotten. Yeah, life เป้ามึงยังไม่ตั้งเลยเหี้ยออกไปพีค to police that weapon ยังไงนะ when it can come through. so aware of the possibility of less. ตั้งก่อนก็ได้เพื่อน อ๋อ75เลย66ละ Left allowed to really do here. A sheriff and a ghost. Is life going to give this one away? Yeah, he's drifting. Did he get spotted No, I at don't think so. all? No pin coming through. Right, it's cleared though. And now Tui's with 13 seconds, and the dream doesn't even แย่แล้วพี่บาซิล FPX. Look, ไม่แย่ไม่ the แย่ early attempt, the early goer for Loud was going to be off the back of that ult invested เชื่อ from ใจใน QCK, บราซิล but ดีกว่า he's had a quiet performance so far. That could have been a nice way to, push เปรียบ him เทียบ up the ง่ายๆเลย list, ทีม should I หนึ่ง say. ตั้งใจเล่นเพื่อให้โค้ชเป็นฤดูกาลสุดท้าย กับทีมที่นักเตะที่มาแข่งแล้วรับค่าเหนื่อยกลับเที่ยวผับต่อ Autumn's ฟูเซนเหรอ This is what it should have been about, right? กูเซนเจอลิเวอร์พูลเหรอ Came in, ลิเวอร์พูลไอ้สัตว์ probably not for the last round, And but you- the Oh. one between. This is what it was for. The buy round that's คุ้นน่ะดิ coming now. At 5-4, Loud need answers because FPX have been meeting them เนี่ every ยผับ step of the ต่อ way. It's ด้วย been นะ individual, it's been punchy, but it's been damn มัน good. ใช่อ่ะเด็ มันใช่เลยเหรอ Gonna note a couple steps. มันใช่ไหมกิฟ Ring the alarm bell towards middle. And a further adjustment here again from FPX. เที่ยวน้อยแล้ว Posting life up. Won't expect to สวย see ตาลดีแล้วน้อง too aggressive เดี๋ยว here, ตับแข็งตายก่อน especially with nobody on the side allowed on the other side of the อาริกาโต pulls to him. And if you're ตอน Loud, you're เขา so สัมภาษณ์ conditioned ส to ด be ออก worried กล้อง about ใคร the ไปก็ได้ Yeah, ไปไหน exactly ครับ that. คือจอด They're ตัว They're พ่อ waiting to เป็น see คน who นี้ shows where around the map. early. ยังไงนะ Drifting a little out into the sights there. Left. ไม่รู้แล้วกัน Wanting for HP. But he isn't alone. Autumn by his side, and we noted it early, and as did you now watching. Life creeping closer. There is a player watching Tui's. พี่มาแล้วเอ้ย Gets the timing โอ้ right มัน here. ยืน Life รอดิ walking in. He's been seen, โอ้ and he gets to keep his ตุย life, which is the more อุ้ย surprising part. มันรู้ว่ายิงเจ็บมันเลยเอา The stack that was on มัน the เอา side of the เฮ้ย map is gonna be rewarded, and he's actually just going for ทำจริง เอาตาย as has life at all on Autumn. มันเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ Do เอ้า nothing this round. นักเลง Put down มันเล่นอย่างนั้นเลยเหรอวะ side plant They were should be not playing coming in very comfortably here Not as the other playing two team, players quite far away. Punchy action there to the pressure coming through towards the loud spawn. Unfortunately, กูนึกว่าจะไปได้เหี้ย ช่วย ไปล้ม ด้วย รวยจัดวันนี้รวยจัด วันนี้กูเข้าหมดแน่ curious. บอก พี่ม ให้ อนมาวันนี้มอนมาเว้ย วันนี้กูเข้าหมดแน่กูมั่นใจ Looking at the funds on the side allowed, if you can remove a rifle, อย่า ม่อนนะ ขอพรสิ่งศัก cause ดิ์สิทธิ์ some เลย issues. มอนมาหน่อยเว้ย อินโดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม Be วะ aware of his เอามาให้มอนบูชาหน่อย ที่บอกว่า FS ไปเที่ยวบ่อยแสดงว่าไม่ได้ไปดู FS Talk ที่ป๋องการันตีว่า FS ไม่มีภาพ ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วครับ Yeah, and in these slower rounds, it's really less to be the ones to, I guess, if there's no early round ถาม aggression. ว่าไปอะไปไหม it's ไป less นะ to become แต่เวลางานไม่ไปเลย in แบบ terms มี of ทัวร์นาเมนต์ information and อันนี้สำคัญเลยถ้ามีทัวร์นาเมนต์ปุ๊บหยุดเลย some round แต่วันหยุดก็ไป unchecked, หมายถึง allowed have หลัง shown a จาก lot of ที่ทัวร์นาเมนต์มัน presence จบ up to you, พวก actually. มันก็ไป เรียกว่ามีระเบียบวินัยมากขึ้นดีกว่า See them explore it, so you- you're ใช่ไหม really ตาล bad น้อง for life in that regard, Yeah, like, it's not rewarded. yeah. But this ไม่มีแบบซีซั่นที่แล้วละ much longer held แต่ไหว้ทรงไหว้ศาลไม่มีนะ ไม่มีไม่มี ไม่มี เลิกละเพราะเปิดลื้อทิ้งไปแล้ว Which is maybe just a nice counter read because they had been exploring that so often, but still, Loud find a little bit of a solution. ความลับคือที่ป๋องไม่รู้ Now just seeing the operator I was coming going out to say, for what's Autumn. really curious is actually it looks like FS going แต่มีที่แคมป์นะ slow เออ things down, ล่าสุดไปที่แคมป์ hold a little more passively. ที่แคมป์ก็อยู่ในหูในตา อยู่ในหูในตาหนุกหนานหนุกหนาน หลักๆคือมันลดความเสี่ยง เรื่องอุบัติเหตุ ไข้หวัด โควิด อะไรก็แล้วแต่มันทำให้ในวันต่อๆไปอ่ะซ้อมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราอยู่ที่แคมป์ดื่มก็ชิวๆนั่งเล่นกันที่แคมป์แต่ไอคนที่มาแคมป์อ่ะเป็นโควิดนั่นแหละครับก็อีกเรื่องหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่ง There is pressure coming up towards Tube. I don't know if that Aldrin actually managed to spot out the players, but Autumn's digging quite deep here, and he's found his reward. That's two he's dropped, and the spike found. So this should spur on the attention towards Tube, but Ayang is on the case.
Gotta be careful though. 2 players, and that's crisp from Sadak. Life does well to find less. That removes the middle threat, but still there is pressure points to this. You can see the gap being closed, but another spot for Autumn and another body add to the list. เข้าซิน drift โห in, ออ but ทัม Autumn's exceptional หก at หก what ปะ he's doing. หกหกหรือ75 Absolute monster this round. 75ได้ In this half. เฉย 6-6ว่ะ I mean, Yeah, it's that's so tough to watch. There's 2 members allowed tucked into main Oi. here, and Autumn's Yeah, allowed to yeah. swing all the way. Drive, by the way. ๆพี่ควิก Barely saw anything. พี่วิกนิ่งเลยเหรอ นิ่งไง Utility to set things in motion. พี่ควิก Tries to bring on the round with the operator. กูว่างั้นกูว่าเฮเลติกแม่งไม่ใช่แล้ววะ And the adjustment, Hey, again, what I love มัน about เย็ด this ไม่ใช่ป่ะวันเนี้ย variety we're seeing, ดูตัวอย่างพี่ควิกดิ now you got life คือใครๆก็คิดว่าควิกจะมาไว้วันนี้ switch here. So if Loud thought they แย่ had มาหลายวัน ball, now it could be adjusted มันคือตัวใหม่ไง being diverted. วันนี้ตัวใหม่ไม่มา Bodies ไอ้ behind ไอ้มอนมันใหม่กว่า Uh-oh. Despite not committed just yet, I mean, พอ it's กันอะ like the last one you want to be trying to พอกัน pin อะ down with the Hunter's Fury. หมายถึง Nothing เข้า can มา do พร้อ it. มกันอะ Sadak's in deep here. Yeah, but it's just Sadak. แล้วก็พอกันด้วย There's no one with him. They're trying to maybe find the rest of them. He's put his life on the line for this. ตำแหน่ง There's คล้ายๆกันด้วย nothing for ตำแหน่งเดียวกันเลยดีกว่า It's ด้วยลิส just Sadak so far. โอ้โห And individually, แซดแฮก he's not แซดแฮก been able นะ to มึง do 4 of them. They've drawn all the rotations. The spike's still in เฮ้ย spawn. นักพากย์ก็อ่านแซด Where's แฮก the นะ value? Is it trying ไม่ to ออกซา fake ดัก out นะ this B play? Once they get the spike, แต่ they're ใครเรียก sure. ซาดะ I mean, yeah, Les has got a very deep position, but มัน they มี haven't คน caught anybody บางคนก็ in ซาดัก rotation, บางคน so ก็แซดแฮกนะ Kyusuke nearly rewarded for his แต่กูให้แซดแฮก Now noted. เพราะซาดักมันดูขัดๆปากกันกูมากเลย Plays in, I guess, Tui's, but they need that spike down and safely. I doubt Lysol's going to play ahead, so that should be Sadak. fine. เอาวินนี้ได้ ซาดั นะ ก ตีเว Yeah, เปอร์นะ he's in a แต่เว lethal เปอร์อยู่นู่น position. 4 big Tui. Spoiler here. ทำเฮียนะ ได้ข่าวลืมเลยไม่เห็นหรอ All of these rotating. ตีอะพี่การันตี เดี๋ยว วินน่ะ เดี๋ยวยิงเนี่ยได้ Coming through now. Yep. When's his With time? some awareness. A couple of members of FPX actually looking ตาม back ไม่ได้ here. จะเสีย ได้ ดาย ได้สอง To ไอ้ head เหี้ย pretty ดิ well. Berlin is having. Oh, Boy. Berlin! พวกสาม เฮ้ย เบอร์ลินอะไรของมันวะเย็ดแม่ เฮีย นี่ไงมาแล้วครับ QCK และ ได้อะตีอะ With his โอ้ย presence unknown, gonna find the frag อ๋อมัน towards อันติเข้าไปตรงนั้นเว้ย County. มันไม่รู้ Nice attempt, but not good enough. มันไม่รู้เว้ยว่าอันติไปโผล่ตรงข้างในนั้น เห็นอันติปะเห็นอันติแอตตาปะตรงเนี้ยครับ มันไม่ได้เสียง โอ้จบเลย อย่าอันติแอตตาเว้ย And keep in ได้ check เอฟเอ early on. มีกี่ปี ในเอ มี ฟ ทุก ครับ ปีเหรอ มีทุกปี แต่มันไม่ค่อยได้เจอกันเนี้ยมันแบบ อ๋อ มันไม่ได้การันตีว่าจะต้องมาเจอ อันนี้รอบอะไรรอบชิงเหรอ รอบ8 ทีม มาเจอกันกี่ครั้งเอง I think this first half has got me excited หมาย loud. ถึง100 ปีที่ Having ผ่าน to มา scramble for some answers, which น้อย again Uh. leaves you wondering what does this second half look like? An early work from Life. ครั้งเดียวมั้ง Straight up middle. And doesn't get spotted. Gonna be checked on and งั้น out ไม่ต้องนับเลย by เหี้ย County. เหี้ยแม่ Draw blood here. 100 ปีเองครั้งเดียว But Loud, at least one man up to the good. Despite not committed Oh, just hey. yet by FPX, so แรงจังอะ really relying on Life and Autumn. Really wants to find an opening. ไอ้เหี้ย He's got himself into a ไอ้เหี้ยเด็ก strange เด็ก position. ผีระเบิดว่ะ Really unconsidered by FPX. ดูมันดิ Almost behind this mid push and ง่ายๆเลยครับปืนพก Tui should be dead, right? อ่ะตาย He's dead. Quick little pop flash, spotting out Sadak, and Autumn's Oh, feeling himself, so that he's going to stick that fight too. 12 HP, but he's done so much damage. โหแล้วเลดได้ So FPX continue on this path, I think they could turn Right, heel yeah. potentially 35 seconds. Kyusuke on the flank, though, so they've got to be careful about an open เป้า flank. บานเหลือหนึ่งเป้าบานเหลือหนึ่ง Just need to run the clock down. Lysol down to 1 ต้อง HP สะดัดหน่อย here. เพื่อน Berlin still สวัส pretty ดี healthy, ค่ะ but พี่บูมอมบูมบู did ฮา get ร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ not to die to the wall bank. น้องเบล Now the problem is QCK. เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเล่นน่ะไอ้ตีนั้นนะ3-1ถ้าเราได้ปืนพกได้กลับมาอยู่ครับ อย่างนี้ไปหาม่อนเร็วนะถ้าปืนพกเงี้ย Players left, right, and center. โอ้โหไอ้เหี้ยเลด Holds the ground. And again, this will be a bit of a reminder. Some of these players, I'd say, are เล very, ดเลดเลด very good. Late. Almost Late, specialists late, at late. holding these เออ sites ช่างแม่ง down, being อะไรก็ได้ those โอ้โห kind of ขอบคุณ stoic ครับน้องเบล members Late, who late. rock the team. 32 เดือนติดกันเลย This ผ could ม be มาก one ค for รั less บ here, น่า already รัก towards the มาก top of the board for Loud, but could continue on this trajectory. But Autumn had a real opportunity. He gave him a 32 solid เดือน start here. แห่งความทุกข์ทมทรมาน เฮ้ย Life did fall. ไม่ทรมานแล้ว Cowanzine on the other side of that with the sheriff of his own. ทรมานอะไรขนาดนั้นนะ Now we'll get the pistol on the board. Still Second smiling. half. This is, well, they're here.
quite a few of them. Help. It isn't just less, but he's got to be a little careful because there is that kind of gap close on Autumn, right? That could be an issue. Same with Life to an extent. Oh! Yeah, they found him. So quite the audacious attempt. Yeah, how has he gone? ควิกมาแล้วครับพี่ควิกควิกกว่านี้หน่อย Hello. ขวาใครอะ โอ้โหไอ้ยี่นี่เป้าหมายปะเนี่ยไอ้ลาซอเนี่ยใช่ไหม ใช่ปะ นั่นไง มันไม่สเตเบิลกูบอกแล้ว The defuse and close up the scoreline here, but again, วัยรุ่น if I'm not mistaken, first half Loud did the same as well. They got the first two. QCK looking a little rough around the edges, to be honest, from the first half. Yeah. พี่บูมเชียร์หมาแดงเหรอ Pick things up in the second. แล้วแต่วัน Have his hands full whether or not วันไหนทีมไหนน่าเชียร์อะไรเงี้ย take the fight towards Ultimate Life or try and slow things down with an operator. ใช่ดูก่อนดูหน้าตาพวกมันหมองหรือเปล่าวันนี้เหรอวันนี้ไม่ได้เชียร์ใครเชียร์มอน I mean, I didn't know if I was วัน going นี้ to เชี see ยร์มอน round 3, but It's very วันนี้ early ไม่ได้ to เชียร์ go. ใคร yeah. It's a hefty investment. And this is where I want to see if it works against Autumn and Life, who aren't afraid to get in your face. They might take a challenge on it. I want to see what the reaction is once they know this has come out. ปกติเชียร์บอลไหมพี่ Big investment here. เชียร์ครับ FPX with ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดเชียร์อาตาลันตา QCK only on 4 kills. He's not 2-3 วันที่แล้วอาตาลันตาครับ 2-1 feel that pressure starting to mount. Life gonna cop a fair crack at ถ้าจำไม่ผิด damage, นะ as does Autumn at this 2-1 point. So both of them suffering. Good น้อยนะ start ที่ for น้อย Life. นะครับที่คนไทยจะดูบอลอิตาลีอ่ะ ยืดหรอ กูเนี่ยแฟนคลับพี่ฟานเขาเลย Definitely going to make an explosive บอลอิตาลีนี่ตัวจริง uncomfortable. Deeper trips here, maybe designed to catch off Autumn, but FPX still looking ไอ้ to find their way onto B site here. He's trying to ignore the one and look for the other. เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเพื่อน Taken. QCK's in a little bit of trouble here. ไปตายจริง The first or the second, he's really Oh. banking on Cowanzine, but he was surrounded by the end of it. Even with lower HP, กูรู้แล้วม่านเฮียนี่ดียังไงไอ้สัตว์ม่านโคตรดีเลย they haven't been able to ferry it forward. ม่านมันแบ่งให้มันแบบเล่นตรงนี้ได้ครับ มึงเข้าไปฝั่งซ้ายใช่ปะแต่ก็ต้องเล่นตรงนี้ได้อยู่ โอ้โหโดนโบนัสลาวอีกเรียบร้อยแล้ววะ Lost in the lurk, just not enough progress made early on here. พี่ฟานเขาเชียร์ยูเว่ก็กูเชียร์ตาลันต้าไง For FPX. กูก็เคยเชียร์ยูเว่อะทำไมกูยังไม่เคย Rotation and play in, either Lice or Berlin. But it just doesn't happen. Loud too decisive on ไอ้ the เหี้ย site. ผ่านมาหมดแล้วเชียร์มาหลายทีม โอ้ทั้งลีก Onto this rifle here. เฮ้ยมอนซาอ๋อกูจำได้แล้วล่าสุดมอนซาโอ้ยมอนซาสเปนมามอนซาเนี่ยถ้าจำไม่ผิด Okay, hit a shot like Berlin that. just has too easy's number, man. Like, it's มอนซา just 1-0 นะ the awareness towards him. อิตาลีเหรออิตาลีเหรอโอ้ยกูนี่แม่งเด็กอิตาลีนี่หว่า Operator obviously retained, carried across here. มอนซา 1-0 ล่าสุดไปดูได้เลย Kicking things off with 3. ในบ้าน A team flash catching there. Not sure how effective that was on the other side, but. And yeah, fairly ชอบอะไรม่อนๆนี่หว่างั้นวันนี้ไปที่ม่อนเย็ด Kind of giving away the plan for FPX of what they want to try to achieve with those sorts of rounds. Maybe because Life and Autumn were tagged up, they wanted to try and formulate some sort of fake ส and, นุกเชื่อกูดิ like I said, catch somebody in rotation, but seems a little ไม่เห็นฟอร์มมิ disjointed. นิบูอ่ะ Well, this is the first time we get to see this A take. Now, it's really ไอ้เหี้ย kind of top มึงมี loaded, มินิบู right? กูมี Life's เจสัน going on ฟู with ซัน the โต rifle. มีบูด้วยอ่ะ Everyone else on Sheriff's.กู Little มี bit My of Freak play, but not as much as I'm sure you'd normally want. Now they do have side เป็น control ไง now to respect to them enough. They've มึ given งก็ up มี some, 5 คน and they've given up their first life as ไอ้ well. เหี้ย QCK going down is a big loss here because life can continue forward now. เฮ้ยอะไร recover อะไร rifle. ไม่ได้เชื่อคอไก่ทำทรงอะเงยหน้านะมึง Such an influence that they can buy time. Same price land, but no combination here from Cowan's and Shock Dart, so they won't get a kill off this. Life's got to be proactive. He's gone. ตุยเอาไป1เลนเอาอีก1 That หมด rifle's just a step too far away. I don't know if they can get it back into hand. Autumn needs to get into the โอ้ action ย now. Also tagged up. This is โอ้ a ย problem. He's still going to make some value out of this. 2 left now. อุ๊ยเบอร์ลิน Where the hell did Berlin just come from? Oh, it's just เวลามีนะ now in a 1v2. เวลามี Maybe Thế a là được đi. charge. โอ้โห Jeez. ไอ้เชี่ยยิงหัวไม่แตกไอ้สัตว์เอ้ยทะลุ Something out of that. โอ้ถ้าไม่ทะลุนะได้เสีย Weather the storm. Caused some real issues on the way in, though. See how much respect Loud are ซึ่งมัน giving มองอะไรครับหารีคอนครับ
มีอย่างเดียวที่มันหาละรีคอนกล้อง มันคงไม่มองเจ็ตหรอกมั้ง ทุกทีมยกเว้นนาโปลี จะไปอาบน้ำรอดู ไอมอส คู่สองดีกว่า บอกนาโปลีกูก็ล่อไปแทนตาม เต็มๆนะ ไอ้มอสโปบอกนาโปลีอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มีโจทย์นะไอ้เหี้ยมอสโปมีโจทย์นะมอสโปนี่ไงมันโดเนทมา กูเชียร์ทุกทีมยกเว้นนาโปลีวันนั้นกูเห็นไอ้มอสโปบอกนาโปลีกูก็โง่ไปแทงตามแม่งบอกไอ้มอสโปนะไอ้มอสโป โหด้วยโหด้วยเลดดิ That's gonna be, I'd imagine quite a few of them, yeah. เลด 2, 3 potentially. You can see the reaction almost instantly from Loud towards middle. Starting to close that gap. You're going to have QCK on the way. The ult is going to come in, and already it's a site being เปลืองไม่ไหน evacuated. เหี้ย They're already sitting a lot deeper. FPX will get themselves a plant. They are so close by here. Autumn, got to be careful. โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงตามสั่งไอ้สัตว์ Whoa, he got Ow. QCK. I was watching that on the mini map. เจอ เอ้า บักกลับมาเหี้ย ไม่ไอ QCK มันน่าจะรู้ว่าจุดวาร์ปอยู่นี่เว้ยแต่เพื่อนมันหันหลังมาปะ เมื่อกี้เหมือนมันสู้กับใครอยู่ไม่รู้อะ You're going to have the lineups coming in as well. Lysor just invested that, so that's going to be a time buy up. โซว่า He's counting. เอาเฮ้ยไลน์อัพเฮ้ย And the pop flash is really good. Sadak just goes in, takes away life from one through of Lysor, but he can't quite do it. And now you can see that back for Lysor. He's just going to get his body on the line here. They're going back to the โอ้โหโดนรีคอนครับ Berlin closes that down. A crucial recon sent through at จ the บ right สิ time. Heartbreaking for QCK. You see the TP sent all the way down to the beach. Also running down the clock with his ultimate. Let's try and maximize that information. He allowed almost get ahead of the curve here in terms of getting the half defuse, creating enough pressure on site. The pop flash is beautiful on the way back in from Sadak. Fortunately, he doesn't kind of stick to his guns there and hold on to that space, but อยู่ข้าวอ่ะสั่งข้าวด้วย less. Different approach this time from FPX, eyeing up middle. I want to see QCK activate, if I'm honest. He does need to start picking up the performance here. Sadak with a army on the other side. This is going to be everything. The timing is going to be on the wire. Perfect play from Sadak. เหี้ยแซกแฮกแม่ได้สองเลยเหรอ Follows up ไอ้เหี้ย with แม่งเหยียบ the ไฟ main ตาย Autumn. And he has just broken FPX's back this round. Berlin, that late positioning he's been kind of known for, isn't going to be a surprise now. He has to play this forward. Not going to be able to do it. โอ้ QCK โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยตาลเก่งกว่า QCK เอาจริงปะ Find it through the smoke. Yeah, Sadak's absolutely breaking the ankles of FPX on the way in through mid split. Leading by example in that one. Healthy ultimate bank. มึงดูมันยิงดีนะเมื่อกี้สไนเล็งเอเมนยิงโดนที่ไหนอะ Dips his toes inside the smoke. ยิงไม่โดนแถมตายด้วยไอ้เหี้ยแซนแฮกอินเกมลีดเดอร์ไม่ยังยิงแบบยิงบ้าเลยสัตว์ Actually, no, sorry, my mistake. Did just change. It's got debated. Not your mistake. I promise it wasn't. It did say loud. Maybe they both called timeouts. They could have both. You never know. ชิบหายละมึง Start with ไอ้ the เหี้ย FPX timeout. Talk to me. จะกลับบ้านแล้วครับพี่จีน Talk to me about what the Hi, game boss. plan is here, because Loud have ที่พี่โจทย์ลงมา even ไอ้ in, มอสไอ้ let's ควาย say, I wouldn't say the ideal Yeah, way, because I would have liked, I donate don't you ba? harp on about it, but I I'm would have liked to see donating, QCK donate, a little donate. bit more involved. He has been somewhat absent มัน this ขึ้น game. โดเนทมาเมื่อกี้ Ultimate Life have had his number. But yeah, I mean,มันขึ้นยังไง he's got his มันขึ้น hands แล้ว full on the front line, right? มันบอกว่ามึงพูดนาโปลีแล้วมันตามไปอ่ะโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย วันนั้นโดนแดด วันนี้เซียนมอสให้อะไรแก้ตัวหน่อยไหม ตัดมุน นั่น Maybe not being ดอทมุนเซียนมอสชี้ไปที่ดอทมุน เอาเลย Yes. Now they're forced back into recovery mode in some of these. เอ้ยมึงแบนไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยดาร์คลี่แบนดิแบน เฮ้ย ดิ แบนทำไมล่ะ เหี้ยปากนะ FPX. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ You've had one round in this half. Your first half, we เอางี้ตามดอทมุนไปดูอีกครั้งหนึ่งไป อีกครั้งหนึ่ง a little something now. Time out for อีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งตัดสิน Still have a purchase around it. So this is a ตาม goal. ไปดูก่อน This ตามไปดู should ตามไป be ดู a big round. ถ้ามันโดนก็แค่เติมป่าวะ But early exploration from QCK, counting this time with the operator. And it is going to be the speed piece. Last time, they evacuated the site.
dipped away early. This Big time tap. sticking around. Life on the way though. Can he close that gap? Can he find a target? ติดเกม Find หน่อ someone ย to play โอ้ towards. มันไม่ติดแท็บเลยเหรอ อุ้ยออกทำได้ด้วย Already claimed one. Tap Theyแล้ว can do นี่ a little bit more less. Still lingering around. And Autumn just bringing อุ้ยเลส absolute fury to อุ้ย this side. อุ้ยเลส อุ้ยเลสดุไปเลส ใจเย็นเลส Wounded. 5 bullets to play with. ยืนหน่อย อุ้ยเลสโอ้โหที่เลสเอาสุดแล้ว Vicious in his work. He's got the QCK มาแล้วครับ QCK มาแล้ว 2-1 QCK บอกไม่ถือว่าลุม Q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  ไม่ไหวฮะ Q เจอ 2-1 ฮะ that bit better. Keeping FPX in touching distance of that คือ score. หายใจลดต้นคอว่ะ Gonna Don't did it. suffer financially coming out. I think 2, maybe 3 purchases กูว่า available. แพ้ว่ะ Still got the Blade Storm, so an opportunity to force ข้าง back ในตอน in นี้ here. มีอัน The ติ Null Commander was ได้ใช้อยู่ perfect at shutting down. I guess the second leg of อื this ม execute. ไม่น่าหนีเลยว่ะไอเลส TP's in, the Astra Smoke's มึง come น่า back. เอาแม่งเลยนะ Couple of pockets มึงเจ๋งกว่าเยอะเว้ย to work out of. ชีวิตเพื่อนสุดแล้ว มึงเจ๋งกว่าเยอะเว้ยเลส ถ้ามึงเอาอ่ะ เฮียแม่งยังไม่ตายเลยเฮียเพื่อนตายหมดแล้ว Gonna switch things up back over towards A once again. Same setup, เอา same 10 TP for อายุ Autumn, so expecting him purely ทรงนี้ dedicated 10 towards ปืนไม่มี เอ้าปาควันพลาดครับ เด้งหัว เอาแล้วเอาไม่มีแลบนะ ไป1 QCK QCK over ไม่มี the แล top. บด้วย เอาแย่ With a เฮ้ย เอ้า ghost. ยังไง Just got Ian. What has just ไม่มี happened สิทธิ์ here? นะ what Well, Hunter's Fury here as well, yeah. They Oh, can clear don't out a lot of A. Yeah, Lysor has to Yeah, play โดนดูดครับ so not the lineups he'd probably be wanting to go for. They โอ้ have to be right next to them. Lysor is panicking. Surely QCK this one, he's got an army against him. Yeah. Bodies on QCK. guns here. Yeah, QCK yeah, trying to play เฮ้ย ahead of the ไอ้เหี้ยทำไมตัวมันเลื้อนๆอย่างนั้นวะ He makes his appearance known. เอ้าออทัมโอ้ Perfect again. ออทัมครับ Three kills in this อะไรวะ round. เฮ้ย มันตายไปตั้งเยอะแล้วทำไมมัน Is just Ah, out of what this lever? world. มันรีบไปไหนวะ ครึ่งแรกเท่าไหร่อ่ะ Elimination on the Cưng line. này, He's 75 stepping up 75 to the plate. 57อ่ะ เชียร์พลาด 25 ตื่น ไอ้ เต้น เออ รักไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนจากใจเจ้าของสวนทุเรียน10 ไร่ I was gonna say, Mike, you know, that last เศรษ round ฐีสวนทุ cleared เรียน a good round, but also got to know Autumn got 4 kills there. And I said, well, surely you can't do it again. โห in ไอ้ my ยี่นี่ head. แฟดดีอะดิดูดิ Depend on that, apparently you can. โห This ออ adjustment ทัม middle was just ไอ้เหี้ยออทัมแม่งเล่นโคตรดีเลยว่ะ แล้วควันแม่งทามมิ่งแม่งตกพอดีเว้ย แม่งคือความชิบหายเลยของ Things time. และ QC ค่ะ QC Q Q he's committed. ยังไง ไกลๆ ยังไง ยังไง กลัวโดด กว้างก ก ว้า ลั ง วโดด And Dash is oh, โอ้ exposed. QC he's desperate Nhìn to bụng make kia that là free. nó- You can feel Ôi. it. Kia mày He's bơ. trying Ây so da, hard, almost too QC. hard to try and be the difference maker, to pick Kè up đâu a à? scoreline that's just not sitting well with him. แบบไม่โดนเลย He's เหรอ been punished แล้ว thoroughly. เพิ่งเห็นสกอร์ QCK มันไม่ลั่นเหรอ เอออะ A little ambitious. กูไม่เห็นมันลั่นเลยทัวร์เนี้ย เอ้าทำไมพูดอะไรกันนะเพื่อน Exploring ทีม here. ก็ได้อยู่ Right ก็ here, เอา so ได้อยู่นะ you hear Lysor invest the wall. เอาดีขึ้นมาดี Always an awkward angle โอ้ though. เรียบร้อย A little ahead of themselves. แพ้เลย 2-1 ครับยาวๆไป FPX have sold this, yeah. Yeah, they've seen utility, they've seen players. โอ้ On the site, FPX ไอ้เหี้ยไลฟ์กับไอ้เหี้ยลาวกลับบ้านก่อนกูดูละ This was a fake. เฮ้ย ไปดูส Loud นาม have มาริ fallen ขุด for ก่ this อนเหรอ hook. Line and sinker and ไป line เจอ could Billingham be ก่อน the งานเนี้ย Reaper on the site, but he can't ไหนแค่ quite บอก close ล่า out สุดเหรอ too easy. มันเล่นมาคุยดิ เฮ้ย Nor เดี๋ยว could ไหน he find Salak in Iya. time, but by now ไอ้บอส just ใช่ letting เจ้าของ your ช่อง heart ปะ almost ไอ้มอส break ไอ้มอส to hear that spike ไอ้ going มอส down พูด and ปุ๊บโดนปั๊บเลยเหรอ the other side of the map. ตามไปดู ตอนบนสุดหนึ่ง The operator is even worth Ui. it to keep into ไอ้เหี้ย hand. มันรั่วว่ะ Been going well for them. เรื่องอาถรรพ์วะ Looking for it here. FPX เว้ย gonna จะไป be ดู taking บอลเย็ด the lead now. แม่ง Really พูด motivated, yes, พูดปุ๊บ individually ไป in a ปั๊บ couple of เลยเหรอ minutes, but now we're seeing อุ้ย this เหี้ย kind มันบ้ามากเลยนะ of, ถ้า I'd พูด say, ปุ๊บไปปั๊บ across อะ the board effect here. โหแล้วด่าน3ไอ้บล็อกยังไงก็ล้าวไอ้เหี้ยบอกให้ Have to consider things in the next Sao bay round bẹp as dạo well. ạ? You look at the ตาหน้ามีตังค์บอล funds available. ไม่ใช่เด็ ไม่ Yes, มี there ไม่ will มี be a rifle and the Ui, operator's yeah. carry ฟู across. บายมาก็คืออยู่กับ QCK แล้ว 11 potentially ตัดได้ไหมอะ เออ 12 off of the back of this round พอร์ตแล้ว 21 นะมี victory. ต้องพอร์ตไหมวินนี้คุยหน่อยไหมเพื่อน On the brink, guaranteeing a third. Yeah, you see, it looks even worse from เพื่อไอ้ ออก ที แท้ ม แท้ perspective, ว่า just ไอ้ how QCK deep ก่อนเลย QCK is looking to dig for that opener. I think you're right. It almost feels desperate, trying to put something up on the board. It's time to check อู้ in ของจริง for Loud. That's แล้วพอเข้าเลยครับ in a row.
for FPX. They found the solution. ดีนะกูตามไม่ทันเงิน They แม่ found ง something ยั that's ง been ไม่ working เข้า for them. So ไอ้ there's a ม little อ bit of a ส drought for ไอ้ those หน้า first four, but อี again, ตอ hey, น call แร it a ก pistol กู word จะ what ไม่ you ด่า want, ละ kind of มึ knock-on ง effect, but it was เสีย what ง it was. ที่ใหญ่มี Brought the scoreline right back. Allowed need their own answers. รอดูเกมจบดี เฮ้ยทำไมมันมี Outplayed here, if I'm แจ็ค honest. เต็มชื่อเต็มแจ็คเลยวะ ก็ดอทมุนโดนไงควาย Loud unable to really pin him down in certain situations now has allowed FPX to find a way back in to this เสียนเฮียอะไรนี่ I've got to say, Sian, very impressive first I'm half a Sian, overall for FPX. Hands down. This is a บอก real เกมยังไม่ awakening จบ for เฮ้ย Loud and a much better performance from FPX. The first map, it almost feels like a ยังไม่ lifetime จ ago บนะ now, right? You can put it where it is. Yeah, this is the point of the series now where you can say, yeah, map one's out of the mental. It's not a Yeah. consideration ปุ๊บ anymore. โดนเลยเหรอตัดสิน 10 to 11 is still close enough, right? It's the issue of money. This looks like it could be ปากศักดิ์สิทธิ์ 12 จริงๆ less. QCK โอ้แล้วจนด้วยดิ โอ้ find some QCK big value. โอ้เฮียอะไรอยู่คนละบอม That's where less is. That's where Sadak is with a sheriff and Loud a ghost. struggled as well. I mean, obviously the previous Right, two you right, rounds. เจมอสเขาไม่ได้ว่ายน้ำแข่งแล้วครับ มาเป็นโค้ชแทน Not มอส ultimate คนละมอส available here, but เอ้ยแต่กูเห็นเจมอสที่ลงในทิกตอก FPX fans in their ว่าย teams. น้ำเร็วจังวะ เจอหรือเปล่า ไอ้เฮียจะอะไรก็ช่างเหอะแม่งเร็วอยู่ดีอ่ะ มันต้องแข็งแรงมากๆอ่ะทำอย่างนั้นได้อะ Not even spot these. See if they get some หาบอสเลส value off it. Sadak มา looking แม่ง for มา it. บิดบอม He's been tagged up แม่ by งมาบิด Berlin. บอม Going ไอ้ to get สัตว์ towards site. บอกไว้ That's ก่อน going เล to ย be the plan coming through. Is anyone going to try and deny this? Anyone going to put their life on the line for it? Looks like they're trying to. Sadak. เฮ้ย เฮ้ เฮ้ ย ยเฮ้ย gets เฮ้ย to Berlin and เชียบ้า เฮ้ยเชียบ้า finding Autumn. Buddy. Hold on. Loud, where the hell's this coming เชียบ้าแสนแฮก Bob though, gonna remove Kaunzine from this. You still have ตัวตาติดนี่ไม่ค่อยดีนะ ต้องไปดูสแกรี่นะติดตรงนั้น And Loud still have side control. They're creeping back counter closer. pick. ปาไปดิ Counter pick สวนไป coming, ดิ but there's still a เฮ้ย huge field here. Lights Come are still a along. problem. อุ้ย As is ไอ้ไหล And now 2 and less. ไม่เอาดิ โอ้ย ไอ้เล็ก Try and do it for 24 time. HP. They've got to play the time as well. แก้หน่อย Trying to draw out the last bit of kit. Get The drop me of the on, pit. And now Ayang down to 1 HP. Could เออ this เหลือ be หนึ่ง the เองเพื่อน clutch of his โอ้โห life? Not เฮ้ย gonna แม่งเล่นดีจังวะ ไอ้เฮียแสนแฮกโคตรบ้า เดี๋ยวจะป้อน มาดิเฮีย เฮ้ยแสนแฮกมันเดินเข้าไปอย่างนั้นแล้วมันรอดออกมาเว้ย ไอ้เหี้ยแม่ง นี่วันนี้วันของกูมาดิเฮีย What a crazy Em. exchange. เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลยไหนบอกเรา2-0เฮียเลยนะ Really punish off the back of these เว้ยเฮีย trips that are placed. บอกแล้วแม่งมาหาบอสไอ้เหี้ย ไอ้เฮียแม่งโคตรผีเลยสัตว์เห็นไหมหลอกหลอนแบบเดี๋ยวหลอกนู่นเดี๋ยวหลอกนี่ นี่แหละครับผี เฮ้ย ไม่ยังได้1เหรอ ไอ้แซด ได้ The second absolute madness โอ้ย from เฮีย him. นี่แม่งเดือดจังวะ ไอ้เฮียนี่แม่งแบกทีมไว้เลย อัน อะ นี้เสกอันนี้เสก ไอ้เฮียแม่งเสกเลยด้วยโกดด้วยนะ And it wasn't even the operator or really the rifle. Absolute ไอ้ lifeline. ไอ้เลดมันเปิดบ้านให้ไอ้เหี้ย That was heaven แซดแฮกกับจอนเหรอโหจอนวะ And a total switch up here. จอน QT แม่ง Les now far more เหี้ย committed towards this A side. เวทมันสั่งแผนแบบ Looking to put him ไม่ in แพ้ to เลยอะใน line มิ of นิแมป fire. แม่งไม่แพ้เลย Put อะ him in. Yeah. QCK ถ้าเป็นหมักลุกแม่งลุกคาดรัว space here, but gonna have his hands full. A very, very strange investment at the ว่าไง time. They must be paranoid about ว่าไง something. คิว Come คิว on, ว่าไงเพื่อน QCK, this is your moment to เฮ้ยไอ shine. สัตว์นี่ They're ระวัง gonna be close คิ here. ว เปิดตัดเครื่องดิเพื่อนมันมาแล้วนะ Sit He's him a little relaying bit this deeper information. ตัดเครื่องพีกดิ What's happening? แม่งไม่มั่นใจแล้ว Look at the rest of the team. ไปยิงดิ Look at where Kaunzine is. They're so far back. QCK has to find. Oh, God, QCK. อะไรอ่ะ เฮ้ยยังไม่ได้ยิงเลย แม่งไม่กล้าเล่นจัดอ่ะ เออ Because FPX will have that B site. They've got the fight up. They've got life on the site itself. โอ้พี่คิวเว้ย This is on a knife's edge, Mike. It really is Autumn. Actually, almost TPing ahead of the wall there. พี่คิวไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ กลัวเลยอ่ะ 5v5 in the post plant. QCK still looking for something towards elbow. That 12th round being the prize possession here. Pop flash being held. Anyone gets contact. หนึ่งตัวไม่ได้ Berlin going looking. It's QCK on the other side. And it's just nightmare after nightmare until then. An answer found over by Pillar. Sadak on the side with a tap on the spike. He's down Yeah, low, really. but he's still going to find value for the trade. 2, he's still good for it. Man to the advantage. Autumn โอ้ย It's on Lightsaw in a 1v3. He's got one. He needs เวลา two หมด more. But up above, brutal angle to break. ไอ้เอาไอ้นั่นมากูเล่นแทนยังได้เอาไอ้ตัวนั้นอะเหมือนไม้ครบอะ Haven't seen Loud have to dig มาดิ in เฮีย เฮ้ยเอ็ม Just about got to the Big. 12th round. ไม่อยากจะพูดอะไรให้มากมายอะไรให้มากความเลยนะเว้ยแต่เลสอะแม่งคือพี่ชายที่พัดภาคตั้งแต่เด็ก เอาดีนะพี่ว่าหน้าคล้ายกันอยู่วะน้อง จริ เห ง มือนกันปะหน้าเหมือนกันปะ เป๊ะลำเรียกว่าเป๊ะ เรียกว่าเป๊ะ เรียกว่าถอดแบบ ไอ้สัตว์
แม่งโคตรแบบพี่ชาย และ QCK นี่น้องชายใครปะ QCK ปัดทิ้งออกจากครอบครัวไปแล้วแม่ง on the B side. ขอตัดด้วย All paying ไอ้ off. เหี้ยเดทอะ Able to create a ไอ้ little เหี้ย bit of away with that แม่ง first ขึ้นตลอดบนข draw วา a couple of people from FPX out. เฮ้ย เอ้ยหน่วยใจเย็นหน่วยใจเย็นหน่วย There's still a ไอ้ buy เหี้ยเอา here. ไปตาม It's ไปเล่น still อย่าง a ใดดี great กว่านี้ purchase. เหี้ย เฮ้ย ไอ้ฟันพัดมึงจะชนะอยู่แล้ว กูว่าหนุ่ยแม่งดีกว่าวะตายยะเฮ้ยเงาหัวไม่ค่อยมีละ มุมนี้ได้เชื่อผม ได้ เอ้าไอ้เหี้ยอันนี้โดดมาเข้าเป้า ก็บอกแล้วมุมนี้ได้ หรือว่ามันรอเป้าอยู่วะ รอข้างล่างเลยครับเดินโดดเข้ามา ไม่มันอาจจะรอจากซ้ายมากูว่านะ รอที่แบบรอตั้งใจรอที่นั่นเลย เออ มันรู้ว่า มาเป็นเฟอร์รารี่เลย จะโดดลายนี้ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเอง This time playing with the pack, not playing ahead. อุ้ยมาแล้ววะ There we go. Now's the time to start โอ coming เค alive here. มันมาแล้วสำคัญวะ QCK with the finest of angles to find a shot. ได้ยิง I สัก think ที it's a bit more. แม่งได้ยิงสักที Why ไอ้ not เหี้ย let him? Maybe play สกิด triangle สกิดพี่ควิก his position. ไอ้เหี้ย It's precarious now. มึง They อย่าส need กิด a พี่ควิก far ตอนนี้แกติดแล้วนะไอ้สัตว์ Get it here. แม่งมาติดเอาราวเนี่ย11 12 No command invested here, Loud. No secrets about this on the way back through. Sadak just stomping onto สับ side. ให้อะพลาด เอ้า ไอ้เหี้ยโดนพี่ควิก favorable towards Loud. ว้าวอีกก็สวยดิพี่ เหี้ยโดนใครไม่โดนพี่ควิก สวยดิพี่ ยังอ๋อถ้ามีแฟดครับอ้าวไม่มี อะไรแปดอะไร ตายไปดิเหี้ย ตีหนึ่งมันจะชนะไงเนี่ย โอ้ยตะแกนอีกโอ้ย โอ้จีฮะ ติดไม่ลงคน จากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ